Ziouv Yesu maaih nyei hnamv gaengh ndaauv. Ziouv nyei hnamv se mbuoqc horngh nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo siex maengc weic mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo haih duqv ziangh. Laengz zingh Zaangc Diex Singx Dorn Yesu, daaih zuov zuiz-mienh haih leiz ndutv zuiz. Zaangc Diex en zingh za'gengh hlo jiex, kungx nzuih gorngv laengz zingh za'gengh maaih haiz gaux. Yesu Giduc, yie zingh meih zoux Youh Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dongh bun leiz gox maaih, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Yesu Giduc, yie zingh meih zoux Youh Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dongh bun leiz gox maaih, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih orqc. Laaih ih hnoi yie yiem naaiv คลองลาน oc, yiem naaiv คลองลาน กำแพงเพชร nyei deic-bung orqc. Duqv nzuonx daaih taux naaiv benx nyei loz-laangz, benx nyei loz-biauv, dongh yie hlo daaih nyei dorngx. Yie nzuonx daaih buatc ziex norm dorngx naaic, yie daaih buatc hnangv gorngv mbuo nyei loz-jauv nyei nyuoqc, daaih buatc longx gorx, buatc a'hneiv gorx, yaac duqv buangh mienh muoz ziex dauh. Naaiv duqv buatc mienh muoz nor, buatc mienh muoz nyei hmien naaic tiuv nor, yie da'nqaang mangc gingx ninh nyei hmien mv baac tiuv camv haic. Zinh ndaangc mangc mv mingh naaic lunx nyei, ih zanc nzuonx daaih faatv gox deix aqv laah. Yaac a'hneiv bun meih laah, bun meih gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz dangh waac zipv fin-saeng. Gorngv-kaeqv da'laatc duqv gorngv mbuo janx lunx haic nor maah. Mba'nziu laah, mba'nziu nor haiz gox lorqc, mv baac mangc hmien mangc sin mangc buoz zaux nor haiz mau deix lorqc. Wuov hnoi caux yie faaux lomc buatc liuz yangh jauv, buatc liangx liuz jauv nor, daaih hiuv duqv gorngv gox haic. Meih nor daaih gorngv naaic mv haih zaamv lorqc, meih daaih mv oix deix, mv baac meih daaih gorngv haih zaamv nyei lorqc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, gorngv-kaeqv. Nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc, yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux buo dauh fin-saeng orqc, Yauh Fuqv fin-saeng, Go Liemh fin-saeng caux Jien Zanc Zoih fin-saeng orqc, yaac duqv bieqc taux naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mienh muoz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc ih hnoi doix zuqc 5 hlaax 27, 2022 oc. Liuz aeqv, mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Liuz yiem lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax oc, mbuo hoqc gorngv taux Yesu faaux mbong zunh doz orqc. Liuz lengc jeiv nyei naaiv norm leiz-baaix se benx nqa'haav laai wuov nzunc dongh mbuo hoqc gorngv taux Ziouv Yesu faaux mbong zunh doz nyei liuz, mv nzunc nyei orqc se gorngv taux Yesu daaih weic bun yietc zungv leiz-latc cuotv daaih zien nyei gorngv-kaeqv. Hnamv daaih beiv norm hoc-dauh nor, longx haic lorqc, dangh mbuo duqv hoqc hiuv. Zuov jienv muangx, zuov jienv muangx. Duqv mienh muoz yietc zungv zuov jienv muangx oc. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv gu'nyuoz orqc, maaih ziex norm hoc-dauh dongh caax mingh gorngv taux orqc, maaih ziex nyungc nyei jauv orqc, mv gunv gorngv taux hienx auv hienx nqox nyei jauv, njaaux taux deix jauv, gorngv taux guangc auv guangc nqox nyei jauv, fai aengx maaih ziex nyungc nyei orqc, dongh mbuo oix juangc jienv hoqc. Hnangv nor mienh muoz aac, ih muonz lengc jeiv nyei longc jienv haic nyei, dongh mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv nor dongh la'kuqv oc, juangc jienv orqc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, weic bun mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh haih duqv bieqc daaih, haih duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Gorngv-kaeqv aac, Oix lorz mv duqv nyungc qangx orqc. Naaiv gengh benx longx haic nyei qangx weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo maaih buo dauh fin-saeng orqc, yiem Meiv-Guoqv dongh lengc jeiv nyei, dongh Tin-Hungh za'gengh longc naaiv deix fin-saeng nyei orqc, ninh mbuo za'gengh zunh doz zunh duqv longx yaac njaaux duqv longx. Hnangv naaic nor, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh dorh fai Tin-Hungh ceix fuqv nor, mbuo mv haih maaih naaiv nyungc qangx gorngv-kaeqv. Naaiv mangc gorngv naaic zien nyei, zien haic. Ih hnoi yie buangh dauh ndau wuov muoc nor, ninh gauh longx deix lorqc, ninh yiem ndiev, ninh biauv yiem ndiev กำแพงเพชร, ninh mv baac benx โคราช mienh, mv baac weic zuqc ninh nyei sieqv mingh zoux gong yiem ndiev กำแพง, yiem domh mungv orqc. Ninh hiuv duqv yie daaih naaiv, ninh heuc jienv ninh, aapv jienv ninh nyei sieqv, niouv jienv cie, tor jienv ninh daaih buangh yie yiem naaiv jauv go nyei orqc, jauv za'gengh go nyei. Duqv buangh naaiv nor, haiz ninh za'gengh haiz, ninh gorngv ninh haiz longx hnyouv haic. Ninh daaih naaiv nor se daaih weic laengz zingh ndau wuov fin-saeng mbuo yietc zungv orqc. Mv gorngv duqv, mv duqv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv, buangh yie mv baac tov laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv. Ninh gorngv weic zuqc ninh maiv hiuv nzaangc, ninh mv haih doqc nzaangc, weic zuqc ninh mv duqv mingh jiex ndau wuov horqc dorngh kauv nzaangc nyei jauv nor, ninh gorngv ninh mv haih doqc. Ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh mv haih mangc Ging-Sou, mv bieqc hnyouv, doqc mv tong. Naaiv se ndau wuov maaih fin-saeng mbuo njaaux nyei naaiv dienx taaih naaiv, ninh gengh haiz zipv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun ninh sienx fim henv faaux, yaac za'gengh haiz a'hneiv haic. Naaiv ih hnoi ndongc haaix go mv baac ninh hiuv duqv yie daaih norm saengv naaiv, ninh ndongc haaix go mv baac ninh heuc jienv ninh sieqv, niouv jienv cie dorh jienv ninh daaih nyei. Ninh sieqv nyei ndau wuov heuc Weiv fai? Heuc Weiv fai? Weiv oc, sieqv nyei nqox nor heuc Weiv. Heuc Weiv. Tor jienv ninh mbuo i buo dauh daaih buangh yie, gengh haiz longx hnyouv haic lorqc. Dauh dauh buangh yie naaiv, korv-laangh buangh liuz haiz longx hnyouv haic. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh naaiv deix buo dauh fin-saeng oc, yiem 7 hnyangx lengh jiex daaih gorqv-kaeqv, dongh naaiv deix buo dauh fin-saeng dongh maiv guangc mbuo liuz aqv, ndorm-ndorm oix zuqc jiez sin nziouv nyei liuz bieqc naaiv dienx taaih daaih liuz aeqv, taan Ging-Sou nyei waac bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv naaic nor mienh muoz, mbuo zatv deix oc, zatv deix hnyouv qaqv laengz zingh oc, zatv deix hnyouv qaqv. Mv bun mbu'ndongx nyeiz dangh njiec mienh gorngv ceng benx nor, mbuo mv bun mbu'ndongx nyeiz, bun deix mba'nziu oc. Hnangv nor zatv deix oc mba'nziu benx hnyouv qaqv bun naaiv deix biaa dauh oc, buo dauh fin-saeng caux jienv mbuo i dauh, yie mbuo maiv qiemx zuqc hnyouv qaqv deix dien nyei. Hnangv naaiv nor zatv daaih bun yie mbuo biaa dauh oc, yietc zungv fin-saeng dongh ninh mbuo duqv siev oc, qangx siev ziangh hoc daaih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Naaic tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv dongh bieqc daaih njaaux nyei fin-saeng yaac fih hnangv nyei gorqv-kaeqv dongh longc jienv jiex mbuo yaac laengz zingh oc. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo buangh doic yiem naaiv liuz daaih muangx weic dongh yie mbuo maaih buonc, mv deix fin-saeng maaih buonc duqv njaaux cuotv nyei Ging-Sou gorqv-kaeqv. Gorqv-kaeqv la'kuqv mv koi maiv fai haiz maaih mienh tov zuiz, benx camv nzunc haaix loh naaiv go deix. Ninh naaiv se gorngv taux buangh dauh gux, yiem ninh maengx korng deix wuov oc laah. Dauh gux ninh duqv 63 hnyangx aqv. Mv baac ninh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh nyei hmien, yiem ninh nyei maengc. Yie buatc ninh nyei sin haaix, ninh za'gengh 65 mv baac ceix henv nyei maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv hinc cuotv yiem ninh nyei maengc. Ninh gorngv ninh muangx dienx taaih ziangh hnoi ziangh hnoi nyei muangx guinh jiex nzuonx jiex nzuonx nyei, mingh wuov norm mingh wuov norm mingh wuov norm, benx doic nor ninh gorngv benx ninh nyei doic yiem naaic. Naaiv ninh zinh ndaangc ninh nungx wuov dienx taaih faix nyei muangx, liuz naaiv haiz mangc maiv buatc, m'zing mv nangc yaauc, mv baac m'zing njang mv zanc m'zing mv nangc yaauc nor, ninh sieqv maaiz duqv norm iPad daaih nzueic daic jaaix bun ninh. Yie mingh taux ninh hopv jienv norm iPad bun yie mangc. Mbuo yie wuov ziangh hnoi mbuo i buo daaih, biei daaih yie wuov gorngv waac lorqc. Biaa dauh, biaa dauh, biaa dauh, zengc nyei, zengc nyei. Ok, hnangv nor laengz zingh oc, hnangv nor laengz zingh. Wuov mienh muoz dongh mbuo bieqc daaih orqc, dongh wuov haih zatv wuov deix zatv, se mv haih zatv wuov deix mv benx nyungc oc. Naaiv se benx mbuo jiu tong a'nziaauc hnangv, mv haih zatv deix gorngv, haiz yie mbuo mv haih zatv nyei, zuqc hnangv zoux se mv benx nyungc oc. Hnangv nor nor, jiu tong bun mbuo duqv jiu tong buangh doic yiem naaiv. Nor ga'kengx norm ziangh hoc mbuo bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc, ga'kengx. Gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz naaiv, gorngv deix gaax mingh haaix ndor nzuonx daaih fai buangh haaix nyungc fai mbuo mv baac oix muangx nyei. Ok, liuz lengc jeiv nyei ga'kengx ih muonz mbuo maaih yietc norm video orqc, wuov dorc liuz ziou yiem Muang Paic jiu-baang wuov, dongh lengc jeiv nyei jiex daaih orqc, ninh butv baengc yiem piomx nyei baengc liuz mbuo duqv maaih buonc juangc jienv daux gaux, haih fienx yaac daux gaux weic ninh lauh ndaauv deix. Hnangv nor lengc jeiv nyei ih muonz ninh gorngv deix video daaih, laengz zingh mbuo mienh muoz orqc, ga'kengx. O, longx haic, ih siou jienv nyei daaih nqa'haav mbuo mangc bungx. Hnangv naaiv nor mbuo bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Ziangh fuqv fin-saeng aac. O, baengh orn, baengh orn duqv haiz nduov mienh muoz jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih liuz muangx naaiv nduov, mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei jauv. Naaiv se benx longx haic nyei, duqv orn hnyouv haic nyei nduov, hiuv duqv gorngv mienh muoz ngorc oix hiuv Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, nduov juangc jienv muangx, juangc jienv buangh doic yiem naaiv se longx haic, duqv orn hnyouv camv. Hnamv jienv nduov Tin-Hungh aengx tengx jienv mbuo hnangv nor maaih qaqv nyei juangc jienv ceix sienx fim orqc, laanh tengx laanh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, laanh orn laanh nyei hnyouv naaiv gengh duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux jienv, aengx bun mbuo nyei sienx fim wuonv jienv faaux, henv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zorng-mbenc mbuo nyei maengc yiem naaiv ih jaax hnoi, ndongc wuov baamh gen ninh mbuo maaih deix zunh baamh gen, maaih deix la'kuqv Tin-Hungh, haaix maaih deix ziex nyungc you-nzauh nyei jauv, mv baac mbuo duqv juangc jienv hnamv, longc wuov Ging-Sou nyei waac dorh mbuo nyei maengc liuz aengx dorh mbuo nyei m'zing mangc lungh ndiev ei Ging-Sou nyei ndongc wuov yietc nyeic nor, bun mbuo haih duqv maaih lamh hnamv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, orn duqv hnyouv haic. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc. A'nor ga'liemh fin-saeng aac. Laengz zingh oc, ndongc wuov a'hneiv gau aengx duqv buangh nzunc ndongc wuov a'jang haiz wuov Caan Fei fin-saeng gorngv taux duqv buangh mienh muoz, haiz mienh muoz doic nyei hnyouv, nyei waac orn hnyouv naaiv za'gengh longx gau. Mv gunv yie mbuo mv duqv buangh, mv baac deix waac za'gengh tengx duqv yie mbuo camv gau. Ndongc wuov yie mbuo ganh naaiv ih naaiv hiuv duqv maaih mienh muoz mv baac mv duqv buangh za'gengh dongh duqv jiu tong caux ndongc wuov gorngv waac gorngv taux naaiv dienx taaih naaiv hnangv haaix nor tengx duqv nor, za'gengh haiz nyei waac za'gengh longx gau. Laengz zingh gau Tin-Hungh, ndongc wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Liuz nor se maiv nyungc camv lorqc, gorngv mbuo naaiv ndaangc hnangv aqv. Fin-saeng kuh yiem deix fai? Gauh kuh yiem deix fai? Sin nyungc-nyungc se kuh yiem maah, mv baac hnopv mv gaengh dingh hnangv. Laengz zingh, laengz zingh ziex dauh daux gaux weic tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie maaih dauh doic tengx jienv hopv loh, yie ganh hopv mv dangh nzengc. Liemh fin-saeng tengx jienv hopv dangh nzengc. Hnangv nor, wuov nqa'haav Janx-Zei fin-saeng oc, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Ndongc wuov maiv haaix nyungc siang, mv baac a'hneiv zipv mienh muoz, a'hneiv gau duqv haiz mienh muoz ndongc wuov oix hoqc oix hiuv naaic. Yie se haiz ndongc wuov maaih mueiz gau mbuo norm dienx taaih. Tov mienh muoz, tov zipv ziex dauh gox lunx oc, ndongc wuov bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv. Laengz zingh. Gorngv mbuo naaiv. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng oc, duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac jiu tong caux mienh muoz. Liuz hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei yiem naaiv norm ziangh hoc oc, bun mbuo daux gaux ndaangc liuz, dangh mbuo daux gaux ziangx liuz, mbuo mangc diqv dien video oc, gorngv taux wuov liuz zioux dorc ninh duqv gorngv deix laengz zingh nyei waac. Mv baac mbuo norm ziangh hoc mbuo oix daux gaux ndaangc oc, daux gaux hnangv nor, tov yaac fuqv fin-saeng oc, daux gaux weic da'yietv oc, tov daux gaux weic se nyuonh gorx oc, se nyuonh gorx oc, ninh yiem se lorh wuov, lengc jeiv nyei yiem ninh nyei die duqv nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Hnangv naaic nor, yiem ih hnoi gorx-kaeqv yaac faaux naaic korng laanh daaih tengx jienv oc, wuov gorx se nyuonh mbuo liuc leiz duqv dorh sei mingh biopv jienv mi'aqv. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei daux gaux weic oc, ninh mbuo hmuangv doic oc, duqv Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo liuz caux jienv yiem naaic ga'nyuoz yinh maaih muoz-doic dongh se nyuonh gorx nyei muoz-doic camv nyei mv sienx Tin-Hungh, haih bun ninh mbuo duqv haiz kuv fienx liuz yaac duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Aengx caux da'nyeic dauh oc, daux gaux weic Meih Zoi oc, dongh ninh, Meih Zoi se Janx-Zoi fin-saeng nyei sieqv, dongh ninh paaix m'nqorngv oc, hnangv naaic nor paaix m'nqorngv wuov njaam jauv zaeqv zuqc yiem wuov m'nqorngv oc, hnangv naaic nor. Tov daux gaux weic ih zanc paaix liuz hiuv duqv mienh aqv liuz, mv baac weic jienv ndie-sai biauv nyei, tov Tin-Hungh ganh tengx haih nzuonx daaih longx hnangv loz nor oc. Aengx caux yietc dauh wuov yiem korng laanh, Meih Seng dorc nyei dorc nor fai, zaux mbiex nor wuov oc, zaux mbiex nor, tov daux gaux weic oc. O, yiem korng deix nor, tov daux gaux weic oc. Naaiv dauh zaux mbiex nyei liuz dauh feix, hnangv naaiv tov daux gaux weic oc, liuz ziou dorc lengc jeiv nyei dongh ih muonz ninh duqv gorngv deix waac daaih. Laengz zingh mbuo mienh muoz, mv baac mbuo aengx daux gaux weic jienv ninh nyei baengc mingh oc. Tov Tin-Hungh ganh haih tengx ninh, zorc ninh weic zuqc buatc taux yietc dauh dorc, naaiv dauh dorc ninh yaac sienx kaux Tin-Hungh, ninh yaac hnamv Tin-Hungh, yaac maaih buonc dengv jienv jiu-baang oc. Hnangv naaiv nor tov juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng daux gaux oc. Juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih norm jangx buangh doic. Ziouv aac, yie mbuo oix gapv hnyouv, gapv qaqv, gapv sienx fim juangc jienv daux gaux weic yie mbuo nyei gorx-youz mienh muoz. Zaangc Diex Ziouv aac, lengc jeiv nyei oix daux gaux weic naaiv Sun Nyuonh mbuo hmuangv doic cien-ceqv. Zaangc Diex Ziouv aac, Ziouv duqv zipv naaiv nduov Sun nyei die mingh caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh, kuh yiem nyei dorngx. biaux ndutv zeqc naanc, biaux ndutv naaiv baamh gen nyei you-nzauh kuonx hnyouv nyei jauv, duqv nzuonx taux Ziouv nyei mbenc ziangx nyei kuh yiem haic nyei dorngx. Hnangv naaic, wuov yie mbuo oix tov Tin-Hungh orn hnyouv dongh yiem njiec nyei mienh, dongh ninh cien-ceqv mienh muoz fu'jueiv la'haaix, dongh wuov ndoqc jangx taux ninh, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei ngaengc waac yaac hiuv duqv wuov bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yaac daux gaux weic cien-ceqv mienh muoz dongh mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh wuov, dongh duqv haiz kuv fienx, duqv buatc dongh wuov maaih lamh hnamv nyei yinh, dongh wuov maiv zeiz nzauh mv lamh hnamv wuov nyungc. Zaangc Diex Ziouv aac, tengx ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei jauv, dongh Tin-Hungh benx duqv njoux wuov diuh jauv, tengx yie mbuo mv zuqc gamh nziex taux nzuonx seix fai daic. Tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih juangc jienv sienx kaux Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, daux gaux weic wuov Meix Zoih naaiv fin-saeng nyei sieqv. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh bun ndie-sai haih wuov tengx paaix ninh, paaix ziangx mingh, yaac bun ninh haih fingx daaih hiuv duqv mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh fingx henv jienv faaux, longc siepv nyei taux hnangv yietc gorx mv maaih baengc wuov nyungc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc, bun wuov Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv ninh hnoi-hnoi, bun ninh maiv kouv. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh longc siepv nyei oc. Yie aengx juangc jienv daux gaux weic Meix Seng Dorc nyei dorc. Zaangc Diex Ziouv aac, dongh wuov ninh zaux mbiex, tov Tin-Hungh bun meih nyei lingc, meih nyei hatc maaz tengx ninh haih duqv henv maaih qaqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, haih longx daaih. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo kaux meih oc, meih benx ndie-sai, meih benx yie mbuo daux gaux nyei dorngx. Hnangv naaic yie mbuo tov kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx naaiv dauh dorc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv haiz gorngv Liuh Muoc dongh wuov benx maaih baengc. Zaangc Diex Ziouv aac, Tin-Hungh yaac duqv tengx ninh longx faaux henv faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, aengx tov Ziouv aengx bun ninh nduov fingx henv jienv mingh, bun naaiv hieh baengc nyei siou nduov zoqc jienv njiec yiem ninh buonv-sin, bun ninh buonv-sin haih borngz hingh aqv, henv jienv faaux, haih hingh jiex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun hnyouv qaqv, tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic, tov Ziouv tengx jienv ninh nduov duqv bun mienh camv duqv buatc Tin-Hungh nyei lingc, duqv buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz oc. Yie mbuo juangc jienv daux gaux zuiz ninh mbuo bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie ih hnoi laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih hnoi duqv juangc jienv aengx hoqc Ging-Sou, duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei doz-leiz, yaac duqv nduov tengx yie mbuo henv jienv faaux, maaih sienx fim camv jienv faaux. Juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc. Nor ga'kaeqv yiem norm ziouc mbuo mangc deix dien wuov Liuh Ziou Dorc nyei laengz zingh nyei waac oc. Longx haic oc, hnangv naaiv mbuo mingh mangc oc. Tov zorqv yie mienh muoz-doic oc. Yie dangc Liuh Ziou, yiem naaiv Wang Paic jiu-baang, yie benx norm piom nyei baengc daaih, janx nyei ba'hnyangx 8 hlaax, 8 hlaax 18, 2021 wuov benx norm piom nyei baengc daaih. Kouv nyei oc, ziex nzunc zungv cuotv deix mv naaic duqv maengc cuotv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh tengx yie, yie maaih Tin-Hungh yiem nyei maengc. Gorngv maiv Tin-Hungh yiem nyei maengc nor, jaax mv maaih norm hnoi, mv haih norm duqv maengc cuotv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh janx-morz ninh mbuo yaac se longc hnyouv nyei tengx yie zorc yie norm baengc. Yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Fin-saeng mbuo ziex dauh caux mienh muoz-doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih naaiv, mbuo duqv haiz liuz zungv tengx daux gaux weic yie. Yie cingx daaih aengx haih noic duqv yie norm baengc longx daaih, aengx nyanc deix wuov อาหารเสริม la'haaix ziex nyungc tengx jienv. Se laengz zingh Tin-Hungh, zanc yie se daaih longx camv jienv faaux aqv. Mv baac mbuo mangc mv buatc gu'nyuoz nyei baengc, mv hiuv gorngv ninh longx duqv camv ndongc haaix mbuo yaac mv hiuv. Mv baac se janx-morz ninh mbuo bun chemo kopv nyei, kopv 12 nzunc nyei, ninh mbuo se aengx natv jienv yiem naaiv mingh 5 hlaax nyieqc aengx mingh natv mingh buangh nyei nzunc ninh mbuo. Laengz zingh mienh muoz-doic, laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh duqv tengx daux gaux weic yie, bun yie norm baengc yaac haih longx henv, bun yie haih longx jienv faaux daaih. Yie laengz zingh camv yaac maiv hnyungv dapv zieqc mbuo mienh muoz-doic nyei en zingh. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix en, ceix baengh orn bun mienh muoz-doic yiem naaiv fienx taaih, Iu-Mienh fienx taaih naaiv, bun mbuo lomh nzoih maaih baengh orn, maaih wangc siangx, yaac bun fin-saeng mbuo yaac tov Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Laengz zingh camv oc. Yie yaac mv haih gorngv hnyungv camv, gorngv nzengc mbuoqc naaiv aqv. O, laengz zingh dauh muoz oc, dauh muoz za'gengh buatc ninh gouv nyei, mv baac mbuo daux gaux weic buatc Tin-Hungh za'gengh tengx ninh nyei. Laah yie bieqc hnyouv gorx dauh muoz nyei baengc. Yie buatc ninh gorngv daaih hnangv gorngv nyienh sieqv dorn fungc aqv, bun chemo liuz nor aengx kouv nyei. Yie buatc ninh nyei hmien fangx haaix, mv baac buatc longx camv, mv baac buatc se buatc kouv nyei. Mbuo tengx ninh daux gaux nor za'gengh haiz longx hnyouv haic oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh za'gengh haih longx dangx, haih longx siepv, hnangv nyienh sieqv dorn ih zanc fin-saeng gorngv, yie mbuo mingh lorz ndie-sai fin-saeng, fin-saeng gorngv longx dangx aqv nor, laengz zingh Ziouv. ก็แค่สัญญาณ maaih deix ปัญหา fai? O, za'gengh nyei internet mv nangc henv aqv. โอเค duqv oc, duqv aeqv, cuotv aqv. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh wuov ลาเต้ กาแฟ ninh duqv fiev daaih mbuox oc, สัญญาณ mv nangc longx yaac ninh duqv fiev gorngv deix camv yiem Zingh Maix oc, zanc-zanc duih mbiungc maaic da'boc wuom mv nangc longx nor. Hnangv nor ลาเต้ กาแฟ meih nyatv da'boc wuom daaih fungx bun yie mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz nyei mienh yietc dauh hopv mbuoqc maah. Fin-saeng huv yiem Meiv Guoqv caux jienv oc, yie yiem Mungv Naan ga'kaeqv yiem Korng Laan daaih fungx duqv taux nyei fai. Hnangv naaiv nor, hnangv nor laengz zingh oc. Mienh muoz duqv muangx laah naaic ga'naaiv, jang mienh muoz duqv muangx ndau wuov zingh ginx wuov fai? Zingh ginx nyei fai oc. Se gorngv henv duqv muangx zingh ginx, mv muangx naaiv za'gengh haiz, haiz oix bungx nzunc, oix bungx bun mienh muangx duqv haiz nyei. Haiz nyei oc, jang yie muangx mangc haiz nyei, yie bungx haiz nyei. Hnangv nor mienh muoz mbuo aengx mborqv deix yaac duqv nyei oc. Wuov jang liuz zioux dorc mbuo mborqv deix, mbuo mborqv deix mbuo caux jienv zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu oc, bun naaiv dauh dorc liuz ziouv oc, caux jienv ninh a'hneiv oc, caux jienv ninh laengz zingh haic Tin-Hungh weic zuqc ninh buangh naaiv norm baengc gengh kouv haic oc. Dongh wuov jiex daaih yie duqv mingh mangc ninh yiem wuov ndie-sai biauv oc, gengh nyanc yaac nyanc mv duqv oc, bueix yaac bueix mv duqv, yaac aengx bun chemo, gengh kouv haic. Mv baac dongh ninh borngz duqv taux ih hnoi daaih oc, gengh caux jienv ninh a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh haic. Hnangv naaiv nor mbuo zatv mbu'ndongx nyei, zatv hnyouv qaqv bun naaiv dauh liuz ziouv dorc oc, caux jienv ninh a'hneiv oc, caux jienv ninh a'hneiv oc, dongh ninh duqv longx faaux. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh aengx tengx jienv haih longx ndutv dangh hnangv wuov ga'kaeqv nyei sieqv dorn biv mingh nor oc. Hnangv naaiv nor, ziangh hoc zunc jienv gu'kuotv mingh aqv. Hnangv naaiv nor mbuo oc, juix naaiv norm ziangh hoc bun oc, yiem fuqv fin-saeng liuz yiem naaiv norm leiz-baaix mbuo juangc jienv hoqc nqa'haav laai gorngv taux Yesu faaux mbong zunh doz. Mangc gaax ih muonz nqa'haav laai nyei zunh doz maaih haaix nyungc ziex nyungc nyei jauv oix daaih njaaux oc, daaih bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv oc. Hnangv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun yiem fuqv fin-saeng oc. O, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu faaux mbong zunh doz nyei waac daaih duqv jiez gorn norm hlaax oc, taux ih zanc se benx da'feix nzunc aqv nor, nduov longc hnyouv haic duqv mienh muoz juangc jienv hoqc. Liuz aeqv, mbuo mv nzunc naaiv mbuo oix gorngv taux Yesu gorngv ninh daaih se weic bun yietc zungv leiz-latc cuotv daaih zien. Ninh mv zeiz daaih guangc leiz-latc fai daaih doix-dekc leiz-latc. Hnamv daaih nduov mbuo oix juangc jienv hoqc dorng naaiv hmz zaang. Zien-zien Yesu faaux mbong zunh doz nyei waac se mingh taux da'luoqc zaang, da'cietv zaang mingh. Mv baac mbuo weic ziangh hoc nyei jauv mbuo zorqv deix daaih hoqc ndaangc yiem naaiv da'hmz zaang. Liuz hitv dangh fin-saeng mbuo, zanc-zanc fin-saeng aengx bun fin-saeng mbuo aengx tengx jienv borqv deix dongh wuov Yesu hnangv nor bun leiz-latc cuotv daaih zien nyei nyungc zeiv, dongh Ziouv Yesu gorngv naaic. Hnangv naaic ih hnoi yaac dorh mbuo juangc jienv doqc dangh naaiv yiem 17 yiemc mingh taux 20 yiemc ndaangc oc. Se benx ninh jiez gorn oix gorngv taux ninh hnangv haaix nor zoux bun leiz-latc cuotv daaih zien yaac zoux bun leiz-latc nyei nzaangc loz-ngaengc buv nyei waac nor waeqc waeqc norm-norm nzaangc, joux-joux waac yiem loz-ngaengc buv naaic cuotv daaih zien. Se ndo wuov aengx hnangv haaix nor bun ninh nyei mienh fai gan ninh nyei mienh ndo wuov haih ei jienv leiz-latc zoux duqv gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng caux ndo wuov Faa^li^si mienh, ndo wuov mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan Yesu nyei mienh, caux ndo wuov za'gengh zoux ei Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh nyei waac, dongh wuov yiem loz-ngaengc buv fai douc waac mienh duqv gorngv nyei waac naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor za'gengh ei jienv zoux duqv gauh longx ndo wuov njaaux leiz nyei fin-saeng caux wuov Faa^li^si mienh. Naaic mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu hnangv nor gorngv. Yesu yiem 17 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx hnamv yie daaih guangc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Yie maiv zeiz daaih guangc, yie daaih weic bun yietc zungv cuotv daaih zien. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih lungh caux ndau corc yiem jienv nyei ziangh hoc, leiz-latc nyei yietc dimv, yietc waeqc nzaangc zungv maiv haih ndortv, zuov taux nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. 19 yiemc gorngv hnangv naaic, haaix dauh baamz fai faix jiex, haaix dauh baamz faix jiex wuov diuh leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei baamz, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv zuqc zoux gauh faix jiex. Mv baac haaix dauh muangx nzengc leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei zoux, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv zoux hlo. Yie ziouc mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Weic haaix diuc Yesu gorngv deix waac? Weic zuqc yiem Ziouv Yesu daaih jiez gorn zoux gong, Ziouv Yesu zunh nyei douz njaaux nyei waac, caux wuov Faa^li^si Mienh ninh mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv nyei waac naaic, wuov ninh mbuo dorh mingh daanh, njaaux leiz nyei fin-saeng dorh mingh daanh, gorngv Yesu naaic wuov maiv ei wuov loz-ngaengc buv nyei waac, Tin-Hungh ngaengc buv, fai biaa buonv Leiz-Latc Sou yiem loz-ngaengc buv wuov. Ninh mbuo gorngv Yesu naaic doix-dekc deix leiz, aeqv, mbuox mienh camv guangc deix leiz. Yesu oix bun ninh mbuo hiuv mengh baeqc taux gorngv maiv zeiz hnangv naaic. Yesu maiv duqv daaih doix-dekc naaic leiz, fai daaih ndo wuov zoux bun ndo wuov fai zuov daaih guangc, mbuo heuc mienh camv guangc naaic, ndo wuov 10 diuh lingc fai ndo wuov loz-ngaengc buv njaaux nyei waac fai Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Daaux nzuonx, Yesu maiv guangc, daaux nzuonx Yesu corc aengx bun naaiv deix waac cuotv daaih zien. Yesu zoux bun loz-ngaengc buv Tin-Hungh douc waac nyei mienh nyei waac cuotv daaih zien ganh aqv. Hnangv nor, liuz loz-ngaengc buv nyei waac benx Tin-Hungh nyei waac, yiem benx Ging-Sou, benx Tin-Hungh nyei waac. Gorngv benx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh ganh gorngv cuotv. Yesu se benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh nyei tin-dorngh Diex duqv biux mengh deix waac yiem douc waac mienh, yiem loz-ngaengc buv. Nyungc-nyungc yiem deix loz-ngaengc buv nyei waac naaic, Yesu gorngv, zungv oix cuotv daaih zien, maiv ndortv yietc dimv yietc waeqc nzaangc. Nyungc-nyungc naaic cuotv daaih zien nzengc. Hitv dangh mbuo oix ndo wuov mangc ninh nyei eix leiz gorngv taux hnangv haaix nor, Ziouv Yesu bun wuov mv deix loz-ngaengc buv nyei waac cuotv daaih zien naaic hnangv haaix nor. Liuz nyungc-nyungc cuotv daaih doix-diuc ei wuov Ging-Sou loz-ngaengc buv fai Tin-Hungh nyei douc waac, mienh gorngv nyei waac yiem loz-ngaengc buv wuov zien naaic hnangv haaix nor. Nor mbuo hitv dangh mbuo gorngv taux naaic oc. Liuz aeqv, Ziouv Yesu aengx gorngv jienv mingh gorngv ndau wuov yiem Ziouv Yesu daaih naaic, Ziouv Yesu maiv njaaux mienh baamz Tin-Hungh nyei leiz. Daaux nzuonx Ziouv Yesu njaaux mienh zoux ei nzengc Tin-Hungh nyei leiz. Ziouv Yesu yaac buatc caux gorngv, se gorngv haaix dauh njaaux mienh baamz Tin-Hungh nyei leiz, aengx njaaux mienh, ninh ganh yaac baamz Tin-Hungh nyei leiz, aengx njaaux mienh caux jienv baamz Tin-Hungh nyei leiz nor, wuov dauh naaic zungv ndau wuov yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic zungv zoux gauh faix jiex. Zungv ndau wuov maiv eix leiz, maiv haaix nyungc ziangh maengc fai nyungc zeiv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mv baac haaix dauh muangx nzengc leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei zoux, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic duqv zoux hlo. Hnangv naaic, yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic nyei mienh naaic, se dongh wuov goiv hnyouv nzuonx daaih zoux doix Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux doix Tin-Hungh nyei eix, zoux doix Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv zeiz yiem Tin-Hungh nyei guoqv liuz aeqv, corc aengx doix-dekc fai zoux maiv horpc. Lengc jeiv nyei Ziouv Yesu ganh, ninh maiv hnangv nor doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz. Ninh zungv oix dorh jienv mienh aengx bun lingc, bun qaqv, bun za'eix mienh, bun siang-maengc mienh haih zoux ei Tin-Hungh nyei leiz caux jienv. Zungv aengx zoux gauh longx. Yiem 20 yiemc naaic, yie ziouc mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng. Ni, dongh wuov deix mienh, dongh wuov daanh Yesu gorngv Yesu daaih guangc leiz wuov deix mienh naaic, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zungv corc oix zuqc zoux gauh longx ninh mbuo deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si mienh. Mv zeiz nor, mbuo zungv maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Njaaux leiz fin-saeng naaic njaaux nyei, mv baac ninh mbuo ganh nyei maengc naaic mv zoux ei. Ninh mbuo gorngv taux hnamv, setv mueiz ninh mbuo buatc mienh yiem wuov jauv zuqc mienh mborqv mun, zungv gaanv gaanv nyei tiux jiex mv tengx hnangv nor. Ninh mbuo corc nzorng Ziouv Yesu, mueic jieqv Ziouv Yesu hnangv nor. Faa^li^si yaac fih hnangv nyei, zorng ga'nyiec beih zoux duqv cing-nzengc nyei, zoux ei leiz zoux duqv nduov muonc. Wuov fongc horc siepv gouv gouv yaac dorh nduov liouh laah 10 kuaaiv normh daaih saauv, dorh yietc norm, yietc kuaaiv normh cuotv daaih fungx bun Tin-Hungh. Baeqc citv yaac fih hnangv nyei, zorqv 10 kuaaiv baeqc citv normh daaih saauv, zorqv yietc kuaaiv daaih fungx bun Tin-Hungh zoux duqv nduov muonc. Mv baac zien-zien naaic ninh mbuo nyei hnyouv naaic nduov mueic jieqv mienh, zorng ga'nyiec beih bun mienh ceng, yiem ndau laangh horngc daux gaux bun mienh buatc, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic mueic jieqv Ziouv Yesu, daav za'eix lorz za'eix daix Yesu, waengc mienh la'haaix. Mv deix naaiv nor, Ziouv Yesu gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc zoux gauh longx deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si mienh. Mv zeiz nor mbuo mv duqv bieqc Tin-Hungh guoqv. Hnangv naaic mbuo eix leiz se mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zien nyei gan Tin-Hungh, mv zeiz zorng beih zaangc fai njaaux leiz haih gorx mv baac ganh maiv gan, ganh maiv ei naaic, mbuo mv zeiz dongh nyungc mienh nyungc. Dangh mbuo duqv buatc taux gorngv Ziouv Yesu hnangv nor zoux bun mv deix leiz zien, mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor benx wuov za'gengh zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh. Hnangv nor, dangh mbuo mangc gaax oc. Naaiv mbuo mangc gaax, Ziouv Yesu daaih weic bun leiz-latc yietc zungv cuotv daaih zien oc. Yiem 17 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv yie guangc Mose nyei leiz caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Yie maiv zeiz daaih guangc, yie daaih weic bun yietc zungv cuotv daaih zien. Hnangv naaic Ziouv Yesu bun yietc zungv yiem loz-ngaengc buv nyei waac, Tin-Hungh nyei douc waac mienh caux Mose nyei leiz, dongh wuov 10 diuh lingc nyei leiz wuov cuotv daaih zien. Mbuo oix mangc gaax hnangv haaix nor bun leiz-latc duqv cuotv daaih zien. Ziouv Yesu hnangv haaix nor bun leiz-latc duqv cuotv daaih zien. Da'yietv oc, da'yietv, biaa buonv leiz-latc sou nyei leiz caux fongc horc ziec nyei leiz, Ziouv Yesu duqv zoux ziangx nzengc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem loz-ngaengc buv, yiem Tin Deic Douh, ndo wuov cuotv I^yipv caux ndo wuov Nzamc Leiz-Latc, Lewi Sou, mv deix ndo wuov sou naaiv, mbuo duqv buatc taux gorngv ndo wuov maaih camv nyungc leiz yiem naaic gu'nyuoz. Mv baac m'deix leiz naaic se bun daaih weic bun baamh mienh jaa-ndaangc duqv zoux jienv naaic, hnangv ziec ba'gi yungh weic fiqv zuiz fai, fai ndo wuov mbuo zuqc gec naaiv ndo wuov hnoi, zipv, camv nyungc zipv, siex maengc zipv la'haaix naaic. M'deix naaic aeqv, benx Tin-Hungh bun daaih bun wuov baamh mienh, mbuo I^saa^laa^en Mienh fai mbuo baamh mienh longc jienv deix leiz ndaangc. Mv baac se maiv za'gengh dunh yunh. Taux ziangh hoc Ziouv Yesu ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih benx zien ba'gi yungh duqv daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, bun wuov mbuo yietc liuz duqv Tin-Hungh nyei en tengx mbuo ndutv zuiz-nipc. Mv zeiz dangh baav zoux nzunc baav, zoux hnyangx-hnyangx zoux, hnyangx-hnyangx zuqc zoux hnangv, mv baac Ziouv Yesu zoux yietc nzunc tengx mbuo ndutv zuiz-nipc, tengx mbuo benx cing-nzengc nyei mienh yietc liuz. Yie mbuo buatc Hipv^lu Sou da'10 zaang da'10 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, longc ninh ganh nyei sin zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz, ziouc bun mbuo cing-nzengc daaih. Yiem loz-ngaengc buv longc saeng-kuv buov ziec, liuz hnyangx-hnyangx oix zuqc ziec, liuz taux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu duqv zoux ziangx longc ninh ganh, mv zeiz longc nduov saeng-kuv aqv, longc ninh ganh nyei maengc benx ba'gi yungh daic ziepc nzaangc jaax, biqv mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu duqv zoux ziangx loz-ngaengc buv Tin-Hungh nyei za'eix, dongh yiem loz-ngaengc buv jaa-ndaangc bun I^saa^laa^en Mienh zoux jienv deix mou zeiv ndaangc naaic duqv zoux ziangx yiem Ziouv Yesu. Naaiv se gengh bun mbuo gengh duqv benx cing-nzengc nyei mienh, gengh duqv Tin-Hungh horpc hnyouv mbuo, liuz gengh duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic Ziouv Yesu benx ndo wuov ziec nyei ga'naaiv tengx mbuo duqv zoux ziangx, ndo wuov mbuox mbuo oix zuqc hnyangx-hnyangx zoux nyei jauv. Jiex daaih da'nyeic, Ziouv Yesu, baamh mienh nyei Dorn, cing-nzengc, aengx maiv maaih zuiz. Ninh zoux nyei sic za'gengh doix nzengc 10 diuh lingc njaaux nyei waac. Ziouv Yesu cing-nzengc, maiv baamz jiex zuiz. Ninh zoux nyei yietc zungv yiem ninh nyei seix zeiv dongh ninh benx baamh mienh, ninh cuotv seix daaih benx baamh mienh wuov, yiem naaiv baamh gen wuov, Ziouv Yesu maiv zoux jiex zuiz. Hnangv naaic, Ziouv Yesu maiv dorngc yietc waeqc 10 diuh lingc nyei leiz. Ziouv Yesu maiv dorngc ndo wuov yietc nyungc dongh loz-ngaengc buv gorngv nyei waac. Ziouv Yesu duqv zoux nzoih, dunh yunh nzoih, aengx benx ndo wuov daauh dauh baamh mienh, dongh wuov cing-nzengc maiv maaih zuiz, dongh yiem naaiv lungh ndiev se dongh ninh daaih benx baamh mienh wuov. Hnangv nor, hnangv naaiv mbuo duqv buatc yiem Ging-Sou oc, yiem da'yietv Bide da'2 zaang 22 yiemc, Giduc maiv baamz jiex zuiz, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh gorngv-baeqc jiex. Liemh gorngv-baeqc waac zungv mv cuotv jiex Ziouv Yesu nyei nzuih baengc. Hnangv naaic Ziouv Yesu gengh dunh yunh liuz aeqv, maiv dorngc haih joux loz-ngaengc buv nyei waac, maiv doix-dekc yietc loz-ngaengc buv njaaux nyei leiz hnangv nor. Tin-Hungh nyei douc waac, mienh gorngv nyei waac. Aeqv, Ziouv Yesu zungv maiv corc maiv daan maiv dorngc hnangv. Ndorm muonz Ziouv Yesu zoux ei Zaangc Diex nyei hnyouv, Zaangc Diex nyei eix. Zaangc Diex maaih hnyouv za'eix bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu zoux. Ziouv Yesu muangx waac taux zuqc ding daic ziepc nzaangc jaax, zoux ziangx Zaangc Diex bun ninh zoux nyei gong hnangv nor. Naaiv mbuo se buatc Ziouv Yesu benx cing-nzengc nyei mienh, baamh mienh nyei dorn. Ziouv Yesu heuc ninh ganh gorngv, Yie baamh mienh nyei dorn, se ndo wuov cing-nzengc, mv maaih zuiz. Liuz aeqv, yiem Hipv^lu 4 zaang 15 yiemc yaac fih hnangv gorngv, mbuo nyei domh sai mienh maiv zeiz maiv hiuv mbuo mau nyei dorngx, weic zuqc ninh ganh yaac zuqc nyungc-nyungc seix jiex, hnangv mbuo zuqc seix nor, mv baac ninh maiv baamz zuiz. Mbuo nyei domh sai mienh se dongh Ziouv Yesu. Loz-ngaengc buv maaih domh sai mienh benx ndo wuov Lewi wuov fingx, maaih yietc dauh domh sai mienh dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh yiem wuov singx dinc, yiem ndopv-liuh. Mv baac Ziouv Yesu njiec daaih benx domh sai mienh, dorh mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz aeqv, ninh ndo wuov maiv zeiz kungx dorh mingh taux wuov ndopv-liuh singx dinc hnangv. Ninh mingh dorh mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic. Hnangv naaic, ninh benx mbu'ndongx mienh dorh mbuo nzuonx mingh caux Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maaih cien caux Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Dongh naaiv, liuz Ziouv Yesu naaic, ninh zuqc seix fih hnangv mbuo zuqc seix wuov nor. Ziouv Yesu zuqc Saadaan seix ninh, nduov ninh zoux dorngc nyei sic. Mbuo ndorm muonz zuqc seix nyei jauv naaic, Yesu zuqc seix gauh camv jiex mbuo. Mv baac Ziouv Yesu yaac maiv ei jienv Saadaan nduov ninh zoux nyei jauv. Ziouv Yesu hingh nzengc nyungc-nyungc dongh wuov zuqc seix nyei jauv. Naaiv Ziouv Yesu benx duqv mbuo nyei ndo wuov domh sai mienh. Liuz Ziouv Yesu maiv baamz zuiz, se daaih ndo wuov nyungc-nyungc Ging-Sou nyei waac, gorngv nyei waac, mangc gaax haaix dauh haih zoux ei duqv Ging-Sou gorngv nyei waac? Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dongh wuov duqv zoux ziangx zoux ei duqv Ging-Sou loz-ngaengc buv gorngv nyei waac nyungc-nyungc. Ninh ganh yaac duqv zoux ziangx dongh wuov, ninh ganh yaac benx dongh wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh nuqv jaa-ndaangc gorngv taux wuov dauh se dongh ninh ganh aqv. Hnangv naaic, Ziouv Yesu cingx daaih benx wuov cing-nzengc maiv zuiz, gengh bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac duqv cuotv daaih zien yiem ninh nyei maengc. Liuz jiex daaih, da'faam, Ziouv Yesu yaac maiv daan ninh ganh duqv zoux ziangx, ninh yaac duqv tengx mbuo dongh wuov sienx kaux ninh nyei mienh goiv hnyouv daaih zipv ninh yiem hnyouv zoux Ziouv. Mbuo haaix dauh dongh wuov zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo duqv goiv hnyouv guangc zuiz liuz zipv Yesu daaih yiem mbuo nyei hnyouv zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei mienh, mbuo duqv nyunc bun Yesu, bun Singx Lingh daaih zoux Ziouv gunv jienv mbuo, dorh mbuo nyei mienh aeqv, mbuo yaac duqv dongh wuov haih zoux eix leiz-latc caux jienv. Mbuo duqv maaih maengc haih zoux puix leiz-latc, zoux eix leiz-latc, zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo yaac haih duqv hinc bun mienh camv duqv buatc gorngv mbuo se dongh ei Tin-Hungh nyei eix, zoux ei duqv Tin-Hungh nyei leiz wuov dauh, wuov deix mienh. Ninh zorqv mbuo zuiz-mienh dorh nzuonx daaih benx ninh nyei mienh, benx cing-nzengc mienh liuz, ninh nzaaux mbuo cing-nzengc. Hipv^lu 10 zaang 14 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh ziec yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Ziouv Yesu nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. bun mbuo benx ndau wuov maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, bun mbuo haih zoux puix Ging-Sou duqv. Mbuo za'naaic gueic kaux Ziouv Yesu, za'naaic benx dunh yunh nyei mienh, bun Tin-Hungh nyungc duqv nyei mienh. Yiem ndau wuov Hipv^lu 10 zaang gorngv taux 16 yiemc, Ziouv gorngv, Nyutc zeiv oix taux, yie oix caux ninh mbuo liepc jiex ngaengc waac. Yie oix zorqv yie nyei leiz-latc fapv jienv ninh mbuo nyei mba'nziu gorn, yaac fiev jienv ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Zinh ndaangc mbuo maaih leiz-latc 10 diuh lingc fiev nyei wuov la'bieiv. Mbuo daaih daaih njaaux mbuo nyei fu'jueiv yiem loz-ngaengc buv. Zaamc Leiz-Latc Sou gorngv heuc mbuo fiev 10 diuh lingc yiem wuov gaeng-zouc, yiem ndau njongc, yiem ndau ndiouh, weic bun mbuo fu'jueiv buatc. Liuz aeqv, ndau wuov mbuo buatc nyei, mbuo jiex jauv mbuo doqc nyei, fu'jueiv jiex jauv yaac doqc nyei, mbuo yaac njaaux nyei. Ging-Sou zungv gorngv heuc fiev jienv leiz-latc yiem mbuo nyei biorngh bun fu'jueiv mangc. Mv baac mbuo mv maaih qaqv zoux mv duqv. Mbuo zungv yietv buatc mbuo zungv haiz naaic benx ndau wuov laanh mbuo, dangv mbuo, mbuo oix zoux naaic gox mbuo, leiz-latc gox mbuo. Mbuo haiz leiz-latc njaaux nyei, mv baac mbuo njaaux mienh nyei, mv baac mbuo ganh mv maaih qaqv zoux ei. Naaiv leiz-latc za'naaic mv za'gengh duqv zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac mv gengh haih maaih qaqv haih ei duqv leiz-latc. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh naaic, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix dorh leiz-latc fapv jienv mbuo nyei mba'nziu aqv, mba'nziu gorn aqv, yaac fiev jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv zeiz fiev yiem wuov njongc aqv, mv zeiz fiev yiem wuov, ndau wuov ndiouh la'haaix aqv, mv zeiz fiev yiem ga'nyiec bun mbuo doqc aqv. Tin-Hungh zorqv leiz-latc fapv jienv mbuo mba'nziu gorn naaic eix leiz se Tin-Hungh bun siang-maengc mbuo, bun mbuo ganh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei leiz, bun mbuo ganh maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh nyei leiz. Zoux bun mbuo haaix zanc mbuo yaac hnamv jienv Tin-Hungh nyei leiz, gorngv Tin-Hungh nyei leiz naaic gengh longx haic bun yie, Tin-Hungh nyei leiz gengh gaam haic bun yie, Tin-Hungh nyei leiz naaic gengh ndau wuov cing-nzengc haic, naaic benx dongh yie hnamv oix zoux wuov. Naaiv mbuo za'naaic maaih Tin-Hungh nyei leiz fiev jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Za'naaic haiz maiv zeiz haiz Tin-Hungh nyei leiz dangv mbuo. Mbuo za'naaic haiz Tin-Hungh nyei leiz caux mbuo doix-diuc mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv yaac oix Tin-Hungh nyei leiz mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac naaic benx mbuo oix haic nyei, mbuo ngorc haic nyei, mbuo oix zoux ei haic nyei, mbuo taaih haic nyei, mbuo Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo ndorm muonz bun mbuo yangh mbuo nyei jauv benx dang yangh ziux mbuo nyei jauv, benx wuov lingh wuonh nyei lai-hnaangx yungz mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo za'naaic haiz naaiv Tin-Hungh nyei waac benx mbuo hnamv nyei yietc nyungc, nyei douz, nyei douz-leiz, nyei cing-nzengc douz-leiz. Naaiv mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei waac hniev bun mbuo, mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei waac aqc bun mbuo, mbuo mv haiz 10 diuh lingc nyei benx wuov laanh mbuo fai dangv mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc. Mbuo za'naaic haiz oix ziangh daaih oix mi'aqv. Benx Tin-Hungh nyei leiz fapv jienv mbuo ba'ziu, mbuo ganh oix aqv, mbuo ganh hnamv aqv hnangv nor. Mienh muoz-doic, haaix nyungc dongh mbuo ganh hnamv oix zoux nor, mbuo gengh zoux duqv. Mv baac haaix nyungc dongh mienh aapv mbuo zoux nor, mbuo gengh haih kouv haic zeiz hnangv. Zinh ndaangc mbuo yiem zuiz gu'nyuoz nor, mbuo haiz leiz naaic aapv mbuo, dingc mbuo, mbuo zoux mv duqv naaic haiz mbuo daaih dorngc jienv leiz nyei. Mv baac mbuo ndorm muonz mbuo hnamv Tin-Hungh daaih, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac daaih, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaic benx mbuo ndorm muonz ngorc oix haiz, oix muangx nyei, oix hoqc nyei, oix ei jienv zoux nyei naaic, mbuo haiz gengh hnamv haic Tin-Hungh nyei leiz, oix muangx zunh doz, oix muangx Ging-Sou, oix haiz Tin-Hungh nyei waac, daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, Ziouv maaih haaix nyungc cing-nzengc nyei za'eix oix bun yie zoux, yie a'hneiv zoux ni. Mbuo a'hneiv daaih nor, zei haiz mv hniev bun mbuo nyei aqv. Mbuo gengh haiz orn-lorqc haic duqv zoux ei Tin-Hungh nyei leiz, mbuo duqv Tin-Hungh leiz fapv mbuo nyei mba'nziu. Hnangv naaic, sienx nyei mienh cingx daaih maaih qaqv orqc, haih zoux ei Tin-Hungh nyei leiz hnangv nor. Mbuo aengx mangc jienv mingh. Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong tengx mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic zoux ei Tin-Hungh nyei leiz. Ziouv aengx bun Singx Lingh daaih caux jienv mbuo yiem, dorh jienv mbuo. Nzunc hnoi Ziouv nyei Singx Lingh biux nyei leiz bun mbuo bieqc hnyouv. Orqc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv daaih haih zaah duqv cuotv Ging-Sou nyei waac. Mbuo yietv zaah duqv cuotv Ging-Sou nyei waac daaih, mbuo mangc haaix joux waac mbuo yaac bieqc hnyouv. Mbuo yietv bieqc hnyouv daaih liuz, mbuo yaac haiz maaih hnyouv oix zoux. Liuz aqv, mv daan maaih hnyouv oix zoux hnangv, maaih banh zeic zoux ei caux jienv. Maaih banh zeic zoux ei caux jienv. Yiem wuov Fi^lipv^poi 2 zaang 13 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Zinh ndaangc mbuo yiem jienv zuiz gu'nyuoz naaic, mv gaengh siang ziangh maengc, mv gaengh maaih Singx Lingh yiem hnyouv naaic, mbuo mv maaih hnyouv oix zoux ei Tin-Hungh nyei eix, mv maaih hnyouv oix zoux ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zoux ei mbuo ganh nyei aapv eix hnangv. Mv baac mbuo duqv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv liuz aeqv, nzunc hnoi Tin-Hungh tiuv mbuo nyei hnyouv daaih hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei leiz-latc. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Tin-Hungh nyei leiz gengh gaam haic, yie gengh oix haic hnangv mueiz-dorngh nor. Hnangv naaic, mbuo maaih nyungc hnyouv daaih, nduqc hnoi mbuo haiz taaih Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, mbuo yaac maaih hnyouv oix zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yietv maaih hnyouv zoux ei Tin-Hungh nyei waac daaih, mbuo yaac maaih banh zeic caux jienv, maaih banh zeic zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Ndau wuov, mbuo mangc gaax, Baulo gorngv taux zinh ndaangc ninh nyei loz-maengc naaic ninh hnangv nor, ninh gorngv, mbuo hiuv duqv leiz-latc naaic yiem Tin-Hungh daaih. Lomaa Sou 7 zaang 14 taux 16 yiemc. Mbuo hiuv duqv leiz-latc se yiem Tin-Hungh daaih, mv baac yie zoux baamh mienh zuqc maaic tengx zuiz zoux nouh gauv. Yie ganh zoux nyei yie maiv mengh baeqc, weic zuqc yie oix zoux nyei yie yaac maiv zoux, daaux nzuonx zoux dongh yie nzorng nyei. Dongh yie zoux liuz maiv oix zoux nyei sic, yie ziouc laengz leiz-latc longx nyei. Baulo gorngv taux gorngv, wuov zanc mbuo mv maaih wuov Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo hiuv duqv leiz-latc longx nyei. Leiz-latc nyei waac naaic njaaux mienh zoux longx, mv baac mbuo naaic zuqc maaic benx zuiz nyei nouh gauv mingh. Mbuo buatc longx nyei jauv oix zoux, mbuo yaac mv haih zoux. Waaic nyei jauv mbuo mv oix zoux, naaic ndorm muonz mbuo yaac zoux nyei. Hnangv nor, mbuo daaux nzuonx daaih zoux dongh wuov mbuo mv oix zoux, dongh wuov ziqc zuiz Tin-Hungh nyei jauv wuov, doix-dekc leiz-latc wuov, mbuo mv oix zoux, mv baac ndorm muonz mbuo yaac zoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zuqc maaic yiem benx zuiz nyei nouh gauv mingh. Mbuo maaih hnyouv oix zoux ei Tin-Hungh mv baac mv maaih banh zeic. Baac a'jang mbuo buatc taux wuov Fi^lipv^poi gorngv wuov, Baulo gorngv, Tin-Hungh hnoi-hnoi zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic zoux ei Tin-Hungh nyei leiz. Ni, siang-ziangh maengc naaic tengx duqv mbuo. Hnangv naaic, mbuo duqv siang-ziangh maengc daaih, mbuo za'naaic benx zien nyei zoux ei Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei mienh. Mv zeiz beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh hnangv Faa^li^si nor, zorng ga'nyiec beih, zoux sic ga'nyiec cing-nzengc. Yiem ndau domh zuangx, yiem ndau laangh horngc, yiem ndau jauv-caax daux gaux bun mienh mangc. Mienh mbuox mbuo gorngv heuc mbuo nyei doic buangh mbuo, mbuox mbuo gorngv, mingh wuov nziaauc, mingh naaiv nziaauc, mbuo gorngv, O, yie zuqc daux gaux naaic dangh Tin-Hungh. Mangc gaax Tin-Hungh bun yie mingh nyei fai mv bun yie mingh. Zoux daaih hnangv hungx gorx, zoux daaih hnangv jangx ninh hnamv Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh gorx, mv baac gu'nyuoz hnyouv buangv nzengc zuiz. Ziouv Yesu gorngv beih zaqc hnyouv njuotv. Mbuo mv zeiz dongh nyungc mienh. Mbuo benx zien nyei Giduc mienh. Mbuo zoux nyei sic gauh cing-nzengc njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si. Mbuo gauh zien njaaux leiz fin-saeng caux Faa^li^si. Hnangv naaic, Ziouv Yesu ganh bun mbuo duqv naaiv nyungc maengc, dongh wuov bun mbuo haih duqv zoux ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, bun Tin-Hungh nyei leiz-latc dongh gorngv yiem Ging-Sou naaic, mv zeiz baac baac gorngv daaih guangc jienv wuov hnangv, mv zeiz baeqc baeqc gorngv daaih guangc jienv wuov hnangv. Mv baac gorngv daaih gengh maaih mienh haih zoux duqv nyei. Haaix dauh haih zoux duqv? Se dongh mbuo Giduc mienh duqv zipv siang ziangh maengc mv deix za'gengh haih zoux duqv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Hnangv naaic Ziouv Yesu se daaih zoux bun leiz-latc gengh cuotv daaih zien. Hnangv mbuo gorngv nor, Ziouv Yesu se daaih gengh daaih tengx mbuo zoux bun leiz-latc za'gengh cuotv daaih zien, za'gengh maaih mienh haih zoux duqv ei 10 diuh lingc, za'gengh maaih mienh haih zoux duqv ei Ging-Sou nyei waac. Dongh haaix dauh? Dongh mbuo Giduc mienh, dongh hnamv Tin-Hungh, dongh duqv siang ziangh maengc, dongh duqv wuov cing-nzengc nyei maengc, maaih hnyouv cing-nzengc, maaih hnyouv maiv hnamv waaic nyei zuiz, waaic nyei sic, la'hlopv nyei sic. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei waac nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac fapv jienv mbuo nyei mba'nziu, mba'nziu-gorn, yiem jienv mbuo nyei hnyouv, fiev jienv mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz fiev ga'nyiec beic fai fiev ndau njongc laan fai fiev ndau ndiouh, fiev ndau dongc aqv. Za'gengh yiem jienv mbuo nyei hnyouv ga'nyiec waac. Mbuo hinc gorngv mbuo benx nduov wuov, mbuo nyei maengc ndorm muonz mbuo hinc gorngv mbuo benx nduov bun Tin-Hungh nyei waac duqv zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc nyei mienh. Hnangv nor, mbuo zuqc daaih benx nduov wuov, Tin-Hungh nyei leiz-latc cingx daaih cuotv daaih zien yiem mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc. Gorngv dongh deix mienh aeqv, dongh wuov zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux ei Tin-Hungh nyei eix, zoux ei Tin-Hungh nyei leiz, zoux ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih Ziouv Yesu tengx mbuo. Weic naaiv cingx daaih nduov wuov gorngv taux nyungc zeiv, nyungc zeiv Ziouv Yesu zoux bun nduov wuov Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih zien. Ziouv Yesu njaaux nyei jauv naaic gengh gauh cing-nzengc Faa^li^si mienh njaaux. Hnangv mbuo duqv buatc taux nyungc zeiv dongh Ziouv Yesu dorh daaih nuqv bun mbuo mangc, beiv hnangv nduov wuov hienx auv hienx nqox nyei jauv. Hienx auv hienx nqox, Faa^li^si mienh zinh ndaangc ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo njaaux mienh gorngv, meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux naaiv deix waac, njaaux leiz yiem fin-saeng hnangv nor njaaux oc. Loz-hnoi ninh mbuo hnangv nor njaaux, meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Ninh mbuo njaaux mbuo gorngv maiv dungx hienx auv hienx nqox. Hienx auv hienx nqox se dorngc 10 diuh lingc. Heuc mbuo mv dungx hienx auv hienx nqox. Mv baac Ziouv Yesu njaaux nyei jauv naaic corc gauh cing-nzengc loz-hnoi mienh njaaux nyei jauv. Ziouv Yesu nuqv bun mbuo buatc taux hienx auv hienx nqox nyei gorn-baengx. Hienx auv hienx nqox nyei gorn-baengx. Mbuo maiv daan maiv hienx auv hienx nqox hnangv, mbuo zungv nduov wuov liuc leiz taux hienx auv hienx nqox nyei gorn-baengx caux jienv. Hienx auv hienx nqox nyei gorn-baengx yiem haaix cuotv? Yiem 28 yiemc gorngv aqv. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv ni. Ziouv Yesu nyei leiz naaic gauh cing-nzengc Faa^li^si mienh njaaux wuov. Faa^li^si mienh kungx haih gorngv duqv gorngv mv dungx hienx auv hienx nqox hnangv. Mv baac Ziouv Yesu naaic tengx mbuo liuc leiz hnyouv hanc wuov norm dorngx, dongh benx gorn-ndoqv, benx gorn-buonv, benx hienx auv hienx nqox nyei nzungh wuov. Yiem mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo hnamv Tin-Hungh cing-nzengc nyei leiz, mbuo nzorng zuiz nyei mienh naaic, mbuo yietv haiz mbuo maaih hnyouv hanc nyei jauv, mbuo zungv gaanv goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh gorngv mbuo hnamv dorngc mi'aqv. Yie jiez gorn wuov liuc leiz naaic hienx nyei nzungh aqv. Hanc naaic benx hienx nyei nzungh. Se gorngv mbuo bun ninh hiaangx jienv faaux nor, hitv dangh mbuo gengh mingh hienx mienh aqv. Hnangv nor, mv baac mbuo jiez gorn wuov mietc hienx nyei nzungh, gaanv jienv nduov wuov guangc naaic hnyouv hanc nyei jauv, mangc la'hlopv nyei jauv, mangc nduov wuov maaih hnyouv hanc mienh fai maaih hnyouv mingh ciepv mienh fai mbuo maaih jienv auv-jueiv, mbuo mingh ciepv mienh fai hanc mienh fai naaic, buatc mienh nduov wuov nzueic mbuo maaih hnyouv hanc naaic, dongh deix naaic benx dorh mbuo mingh baamz zuiz aqv, dorh mbuo mingh hienx aqv. Mbuo jiez gorn dingh daauh dangh naaic zungv maiv maaih hnyouv hanc nyei jauv aqv. Mv dungx bun hnyouv hanc nyei jauv gunv mbuo, dorh mbuo yangh mingh wuov douc aqv. Hnangv naaic, se gorngv meih mbuo mbiaauc meih mbuo nyei mbiaauc bung m'zing nduov meih mbuo baamz zuiz oix zuqc bueix guangc. Meih mbuo nyei sin waaic fangx corc gauh longx meih mbuo nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Gorngv hnangv meih nyei mbiaauc jieqv buoz bun meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc ziouc zoqc jieqv buoz corc gauh longx meih nyei ziangh sin ndortv deic nyuoqc. Eix leiz se mbuox mbuo gorngv heuc mbuo liuc leiz hienx nyei nzungh, hienx nyei gorn-baengx, ndaangc mbuo haih mingh hienx mienh nyei, bun mbuo mietc nyei gorn-baengx, dongh wuov dorh mbuo mingh hienx mienh naaic, mietc naaic ndaangc. Mv dungx bun ninh maaih yiem wuov. Gorngv mbuo maaih hnyouv hanc, gaanv deix nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, gaanv deix goiv hnyouv nzuonx daaih tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz mietc nqoi naaic hnyouv hanc nyei jauv, liuz mv dungx bun mbuo aengx mingh da'nyeic kang, mingh caux ninh, caux wuov mbuo hanc wuov dauh gorngv waac fai mingh cuoqv ninh fai jiu tong caux ninh fai, liuz bun zuiz dorh jienv mbuo mingh zoux da'nyeic kang zuiz. Hnangv nor, mv dungx hnangv nor nyungc. Jiez gorn hngaqv, gueix mbuo nyei m'zing, hngaqv mbuo nyei buoz, eix leiz se mietc ndaangc mbuo mingh taux baamz zuiz hnangv nor. Naaiv se wuov, naaic se benx yietc norm nyungc zeiv dongh gorngv taux gorngv wuov Ziouv Yesu naaic njaaux nyei leiz naaic gauh cing-nzengc Faa^li^si njaaux nyei leiz. Faa^li^si kungx haih gorngv maiv dungx wuov hienx auv hienx nqox hnangv, gorngv ei wuov nzaangc hnangv. Mv baac Ziouv Yesu naaic gorngv yiem wuov hnyouv, gorngv mingh taux hnyouv, gorngv taux mingh taux gorn-baengx, hnyouv hanc, hnamv la'hlopv nyei jauv hnangv, mbuo zungv dorngc mi'aqv. Mbuo zuqc liuc leiz norm dorngx, mv dungx bun ninh haih zoux cuotv daaih hnangv nor. Yaac fih hnangv nyei, leih cai-doix nyei jauv naaic benx norm nyungc zeiv. Gorngv haaix dauh leih ninh nyei auv, oix zuqc fiev jienv leih cai sou bun jienv ninh. Mbuo, ninh mbuo bun leiz mienh leih auv, haaix dauh oix leih auv kungx fiev sou bun jienv ninh, gorngv, O, yie leih duqv. Lorz domh sai mienh mingh njaaux leiz fin-saeng mbuox ninh mbuo fiev sou bun jienv ninh, maaih leiz leih duqv. Mv baac Ziouv Yesu naaic gauh cing-nzengc ninh mbuo loz-hnoi zoux nyei eix leiz. Ziouv Yesu daaih dorh mbuo zoux gauh cing-nzengc dongh loz-hnoi zoux nyei eix leiz. Mbuo gan Ziouv Yesu nyei mienh, yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh naaic, mbuo mv zeiz guaih duqv guaih hnangv nor, oix leih auv ziouc mingh tov sai mienh, sai mienh ziouc nqoi nzuih bun mbuo, mbuo ziouc gaanv oix leih aqv. Hnangv nor, mbuo mv zeiz hnangv nor nyei. Mv baac 32 yiemc gorngv, Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox, wuov dauh auv aengx mingh longc siang-nqox, wuov dauh loz-nqox zoux bun ninh nyei auv benx hienx nqox nyei mienh. Hnangv naaic, yiem mbuo siang-ziangh maengc gan Yesu nyei mienh naaiv, mbuo mv la'guaih leih mbuo nyei auv. Aeqv, mbuo mv la'guaih fongv mbuo nyei auv mingh zoux zuiz, mingh longc ganh dauh, liuz bun ninh dorngc Tin-Hungh. Yiem naaiv mv gorngv taux gorngv mbuo dongh wuov leih auv liuz mingh longc ganh dauh mbuo hienx, mv baac mbuo leih auv liuz bun auv mingh longc ganh dauh, auv weic hienx, mingh longc mbuo nyei auv, auv-leih wuov dauh weic hienx. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Mv baac haaix dauh zuiz gauh hlo, zoux bun mbuo auv, fongv mbuo nyei auv mingh zoux hienx auv hienx nqox nyei mienh, naaic dauh zuiz zungv gauh hlo nyei. Yiem naaiv daaih bun mbuo buatc taux gorngv, dongh wuov mbuo la'guaih leih mbuo nyei auv liuz, bun mbuo nyei auv mingh longc ganh dauh naaic, mbuo nyei zuiz naaic gauh hlo nyei. Mv zuqc gorngv taux aqv nyei. Mbuo nyei auv mingh longc ganh dauh ninh zungv maaih zuiz, hienx nyei zuiz aqv. Nyungc mbuo dongh wuov la'guaih guangc mbuo nyei auv, bun mbuo nyei auv mingh longc ganh dauh naaic, zuiz mv gauh hlo fai? Ziouv Yesu bun mbuo buatc taux hnangv nor nyungc. Hnangv naaic siang-leiz, dongh Ziouv Yesu nyei leiz, Ziouv Yesu daaih taux naaic, dungv zoux bun mbuo za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei loz-ngaengc buv gorngv nyei waac gengh duqv zoux ziangx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh longc leiz naaic gengh gauh nduov wuov zien, gauh nduov wuov Faa^li^si mienh fai njaaux leiz nyei fin-saeng longc wuov. Hnangv nor, hnangv naaic nor mbuo mv maaih leiz leih auv, guai duqv guai leih mbuo nyei auv, leih mbuo nyei nqox. Maaih nduqc diuc dongh wuov haih yiem naaiv mangc daaih hnangv jangx haih leih duqv, se ninh mbuo mingh hienx ganh dauh daaih, ninh mbuo mv kangv da'nqaang daaih lorz mbuo. Ninh mbuo daaih hnamv jienv mingh guangc jienv mbuo mingh lorz ganh dauh nor, naaic aeqv, mbuo mv zeiz mbuo leih ninh daaih bun ninh mingh zoux. Naaic ninh ganh maaih hnyouv mingh zoux nor, mbuo mv haih fungc zoux. Mbuo daaih maiv naaic duqv ninh nzuonx. Mbuo leih se maaih naaic norm ข้อแม้ fai maaih naaic norm leiz hnangv. Cuotv liuz naaic mbuo zungv maiv leiz leih auv leih nqox. Giduc mienh mbuo mv guaih gorngv, yie leih meih aqv. Mbuo mv gorngv joux waac yiem mbuo nyei nzuih baengx. Mv maaih haaix nyungc jauv haih bun mbuo haih leih mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, weic zuqc Tin-Hungh gapv daaih benx norm sin mi'aqv. Leih maiv duqv aqv. I dauh gapv benx yietc dauh, mbuo mv maaih leiz leih. Liuz aeqv, nduov wuov Yesu mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nzorng haic leih nyei jauv. Mv maaih leiz leih. Ih jaax hnoi maaih fin-saeng nduov njaaux gorngv, o, se gorngv mbuo mv zoux longx mbuo nyei mbuo auv, dinh hnoi setv mueiz maaih leih. Se gorngv mbuo mv gorngv waac-gaam bun mbuo nyei auv, hnoi-hnoi gorngv waac-gaam bun mbuo auv, mbuo mv zoux longx bun mbuo auv nor, setv mueiz maaih leih. Aeqv, mv deix jauv nor mv maaih haaix nyungc haih bun mbuo maaih leiz leih auv leih nqox. Weic zuqc leih auv leih nqox naaic, yiem Giduc mienh nyei nzuih baengx naaic mbuo mv maaih mv joux waac, mbuo mv maaih mv joux waac. Hnangv nor, mbuo mv zoux nyungc sic. Ih jaax hnoi zoux nyei sic naaic mv zeiz ei Ging-Sou. Mbuo buatc Giduc mienh leih liuz mingh longc siang, leih liuz mingh longc siang, liuz wuov dauh longc wuov dauh, wuov dauh longc wuov dauh naaic mv zeiz doix Tin-Hungh nyei leiz. Liuz mbuo gorngv, o, liuz mingh zoux wuov zoux naaiv mv doix nyei hnyouv, yie leih aqv. Mv work out leih aqv. Naaiv mingh gaax waac gorngv mv work out leih aqv. Hnangv nor, mv maaih leiz oc. Yesu mienh naaiv mbuo mv hnangv nor. Yesu mienh naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo wuov za'gengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gapv mbuo daaih benx wuov yietc norm sin, mbuo mv leih mbuo nyei sai-doix hnangv nor. Mbuo mv guaih leih mbuo nyei sai-doix. Mv hnangv wuov Faa^li^si mienh njaaux nor, fai njaaux leiz mienh bun nqoi, bun leiz, bun sou bun mienh leih sai-doix nor, mbuo mv hnangv nor nyungc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Yesu daaih mv zeiz daaih doix-dekc leiz, zungv corc aengx bun mbuo za'gengh haih zoux ei Tin-Hungh nyei leiz. Ziouv Yesu gengh zoux bun Tin-Hungh nyei leiz duqv zoux ziangx yiem mbuo Giduc mienh nyei maengc. Mbuo Giduc mienh dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh gengh zoux ei Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv naaic waeqc waeqc dimh dimv Ging-Sou nyei waac, loz-ngaengc buov nyei waac zoux naaic maaih hnyouv eix leiz nyei aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac fuqv fin-saeng orqc, dorh jienv mbuo duqv daaih juangc jienv mangc taux yiem naaiv orqc, ih muonz nyei hoc-dauh gorngv taux Yesu faaux mbong zunh doz liuz, Yesu lengc jeiv nyei orqc, duqv njaaux ziex nyungc nyei jauv. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo duqv hoqc hiuv taux gorngv Yesu daaih weic bun yietc zungv leiz-latc cuotv daaih zien orqc. Yesu mv zeiz daaih guangc, mv baac Yesu daaih weic zoux ziangx, zoux cuotv daaih ei jienv naaic zien leiz cuotv daaih orqc. Nyungc zeiv hnangv mbuo gorngv nor, zinh ndaangc loz-ngaengc waac hnangv jang fin-saeng gorngv nor, loz-ngaengc waac orqc, oix zuqc buov daix saeng-kuv, daix ngongh, daix ba'gi yungh, daaih buov ziec orqc. Liuz aqv, ih zanc Yesu daaih liuz, Yesu zoux ziangx mi'aqv. Yesu zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Yesu div mi'aqv, zoux ziangx mi'aqv, mv zuqc aengx daix saeng-kuv aqv orqc, mv zuqc aengx zoux naaiv deix jauv aqv orqc. Hnangv naaic nor, naaiv se benx ziex nyungc nyei jauv dongh bun mbuo duqv buatc taux gorngv Ziouv Yesu ganh duqv zoux ziangx orqc, duqv zoux ziangx cuotv daaih orqc, ei jienv lengc jeiv hnangv jang fin-saeng gorngv nor, zorqv daaih nyei nyungc zeiv orqc, maaih i norm nyungc zeiv dongh fin-saeng gorngv taux orqc, dongh wuov hienx hienx auv hienx nqox nyei jauv fai, orqc, fai gorngv taux leih cai leih doic nyei jauv fai, naaiv deix dorngx, naaiv deix nyungc zeiv dongh Ziouv Yesu ganh zorqv daaih benx nyungc zeiv dengv, orqc, gorngv haaix nyungc dongh longc jienv dongh mbuo oix zuqc nanv wuonv, orqc. Liuz ziex dauh nor, maaih deix orqc, ninh mbuo nor mv bieqc hnyouv daaih, la'guaih gorngv, o, mv deix naaiv daaih mv zoux lorqc, orqc, mv deix naaiv daaih maiv longc aqv, orqc. Hnangv naaic nor, Ziouv Yesu mv zeiz hnangv naaic nor gorngv oc. Ziouv Yesu daaih zoux bun nyungc-nyungc dunh yunh nzoih, bun mbuo duqv hoqc hiuv liuz, bun mbuo nanv wuonv, orqc, ziex nyungc nyei leiz-latc dongh mbuo oix zuqc aengx ei jienv zoux liuz, mv baac Yesu daaih liuz, Yesu duqv zoux ziangx, orqc, ziex nyungc nyei jauv, orqc, ga'kaeqv. Maaih ziex nyungc ndongc waac gengh fiev daaih naaiv, mv haih zoux mv duqv, mv haih zoux mv cuotv, fiev daaih benx leiz nyei, benx leiz hnangv. Mv baac Ziouv Yesu daaih nor, za'gengh haih zoux duqv leiz naaic, za'gengh haih benx zoux daaih zien nyei. Mv gorngv yiem zinh ndaangc loz-hnoi loz-ngaengc buv sou fai loz-leiz, I^saa^laa^en nyei loz-leiz lorqc. Ih jaax lungh ndiev mv baac maaih ziex buonv sou ziex norm leiz naaic, fiev daaih hnangv mv zoux aqv laah. Fiev daaih zoux mv duqv aqv. Fiev daaih maiv daaih zoux duqv. Yiem naaic ndongc waac dongh deix leiz-latc naaic yiem Ging-Sou ga'yietc fatv aqc gorx, jiex I^saa^laa^en zoux fiev daaih naaic gengh aqc gorx maiv daaih zoux duqv. Mv haih zoux mv cuotv nyei. Fiev daaih hitv jienv naaic haeqv mienh hnangv. Mv baac Ziouv Yesu ninh za'gengh njaaux mbuo hnangv nor haih zoux cuotv za'gengh zien nyei nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Mv baac ndongc waac yaac fuqv fin-saeng zorqv ndongc waac nyungc zeiv daaih gorngv taux leih auv leih nqox nyei jauv naaic, zinh ndaangc yaac maaih, ih jaax lungh ndiev yaac maaih. Buatc za'gengh zien haic nyei, za'gengh haih fiev daaih nor, za'gengh mv gorngv hnamv hnangv nor zoux hnangv, za'gengh yiem mbuo jiez gorn aqv, haih dorh mingh daaih taux naaic mbuo jiez gorn zungv daaih hnangv nor, hnangv nor oix zuqc siou liouh ganh nyei jauv buonc nyei aqv. Hnangv naaic nor lorqc. Mbuo mv haiz ndongc wuov leiz-latc aqc, zorqv leiz-latc fapv jienv mbuo mba'nziu daaih mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo maaih siang maengc, mbuo haih zoux ei leiz-latc aqv. Mbuo zungv cuotv liuz mv haiz aqc liuz, mbuo zungv haiz hnamv, hnamv gorx nyei, hnamv oix zoux ei gorx liuz aeqv, mbuo maaih siang maengc ndongc wuov haiz oix gorx Tin-Hungh nyei leiz. Ndorm muonz mbuo benx mbuo siang maengc oix zoux ei nyei jauv nyei hnangv nor. Wuov zanc nor mbuo haiz naaic benx aqc gorx bun mbuo fiev jienv naaic longx gorx mbuo, mv baac mbuo mv haih zoux. Mv baac ih zanc mbuo duqv siang maengc, duqv Singx Lingh dorh mbuo daaih, mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo ndorm muonz mbuo kungx oix zoux jienv mingh. Hnangv nor maaih Tin-Hungh nyei leiz fapv jienv mbuo mba'nziu aqv, fapv jienv mbuo mba'nziu gorn aqv, mbuo gengh hnamv haic Tin-Hungh nyei leiz aqv hnangv nor. Fin-saeng gorngv naaic ih jangx taux ih hnoi duqv buangh dauh ndongc waac dorc nor, benx gux yaac duqv, mv baac ninh za'gengh maaih deix hnyangx-jeiv aqv. Naaiv ninh gorngv, o, zinh ndaangc naaic sipv mienv sipv gorx lueic nzengc, ninh gorngv sipv gorx haiz kouv nzengc. Yesu nyei jauv haiz nzorng gorx mv fungc, youx gorx haaix dauh gorngv yaac muangx, haaix dauh gorngv haaix muangx, buatc wuov gorngv la'guaih gorngv pa'li pa'laaix waac gorngv taux Yesu naaic haaix dauh yaac mv hiuv. Janx-Faalaangx nyei gouv naaic daaih gorngv naaic zuqc hiuv ga'naaiv laeh nor gorngv. Mv baac ih zanc ninh sienx Yesu daaih duqv 1 hnyangx laah, ninh dorn yaac gorngv, dongh nyei maa mingh sienx liuz Tin-Hungh naaic duqv daaih hnyangx naaiv, buatc ninh hmien njang nzengc aqv. Buatc ninh maa nyei waac yaac tiuv nzengc mi'aqv. Gorngv nyei waac yaac tiuv nzengc mi'aqv. Mv gorngv ziqc zuiz nyei waac, mv gorngv hemx mienh nyei waac, caux mienh gorngv waac naaic maa nyei waac tiuv nzengc mi'aqv. Naaiv buatc maa hmien naaic njang, dongh wuov deix baengc hoic maa yaac dingx laaih haaix nor yaac hiuv aqv. Weic zuqc ninh nyei hnyouv aqv laah, hnangv jangx fin-saeng gorngv Tin-Hungh tiuv hnyouv, Tin-Hungh tiuv hnyouv benx siang-mienh. Waaic jauv naaic mv oix mingh zoux aqv. Hnangv jangx fin-saeng gorngv naaic gengh haiz zien lorqc. Yie haiz buatc dauh dorh ih hnoi caux ninh zoux, buatc ninh zoux zingh ginx die mbuox yie haiz za'gengh o zien haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie naaiv korng laan nyei mienh oc. Ok, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv saeng oc, duqv dorh jienv oc, mbuo duqv juangc jienv yaac porv mengh bun mbuo duqv buatc mengh oc, duqv zieqv duqv taux, duqv haiz taux oc. Mienh muoz nor tov ninh ganh tengx jienv mbuo oc. Zinh ndaangc mbuo mv maaih Ziouv Yesu daaih tengx mbuo, mbuo haiz naaiv deix leiz-latc aqc haic, mbuo zoux mv duqv. Mv baac ih zanc mbuo maaih Ziouv Yesu oc tengx jienv mbuo. Ziouv Yesu zoux ziangx, Ziouv Yesu zoux benx nyungc zeiv nyei aqv oc. Ziouv Yesu zoux duqv liuz, Ziouv Yesu yaac aengx, Tin-Hungh aengx paaiv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv liuz, Ziouv Yesu, Singx Lingh oc, Tin-Hungh aengx tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zoux duqv. Hnangv naaiv nor mbuo mienh muoz, mbuo buatc taux ih jaax hnoi lungh ndiev mienh gengh Mv zeiz gorngv lungh ndiev mienh, liemh jienv maaih camv nyei sienx nyei mienh yaac zoux naaiv deix jauv orqc. Maaih hienx auv hienx nqox, guangc auv guangc nqox, leih cai leih doic. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix yietc zungv benx Tin-Hungh nzorng haic, Ziouv Yesu nzorng haic, benx zuiz dongh Tin-Hungh mv a'hneiv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, bun mbuo orqc, bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx jienv mbuo. Ziouv Yesu duqv hingh jiex mi'aqv. Liuz Ziouv Yesu duqv hiuv gorngv mbuo mau hnangv naaic nor, Ziouv Yesu duqv cingx daaih orqc, paaiv, Tin-Hungh duqv paaiv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo hnyouv liuz haih tengx, haih bun mbuo haih borngz duqv hingh wuov nyungc. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo ganh bangc mbuo qaqv mbuo zoux mv duqv oc, borngz hingh oc. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih oix zuqc bangc Singx Lingh nyei qaqv yiem jienv mbuo hnyouv, dorh jienv mbuo, tengx jienv mbuo, liuz bun mbuo haih borngz duqv hingh naaiv deix ih jaax naaiv deix baamh gen dongh yuoqc mbuo, nduov mbuo, dongh baamh gen lungh ndiev mienh orqc, zoux nyei jauv orqc, zoux nyei jauv hnangv nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo maiv zeiz aengx zuotc jienv ninh mbuo, gan jienv ninh mbuo mingh. Lungh ndiev mienh daaih zoux nyei weih, hienx auv hienx nqox lungh ndiev daaih zoux nzengc weih. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maiv zoux, maiv ei jienv zoux oc, weic zuqc naaiv deix benx waaic nyei jauv, benx zuiz, mv gunv caux jienv leih cai leih doic nyei jauv. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo haih maaih qaqv, haih borngz duqv hingh. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, dongh jiez gorn, mv deix gorngv hienx auv hienx nqox, dongh jiez gorn mbuo oix zuqc gaanv deix dongh mbuo hnyouv hanc zungv, mbuo hnyouv hanc naaic zungv benx, Ziouv Yesu gorngv naaic zungv benx hienx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc dongh mbuo hnyouv fai mbuo nyei m'zing, maiv dungx dangv jienv mbuo m'zing, maiv dungx bun mbuo nyei m'zing mingh mangc. Ih jaax hnoi maaih naaiv deix waaic nyei jauv daaih buangv nzengc lungh ndiev, buangv nzengc điện thoại, buangv nzengc TV orqc, buangv nzengc ziex bung ziex loc nyei. Se gorngv meih mbuo koi qangx bun m'zing duqv mangc buatc nor, naaiv benx jiez gorn dongh bun mbuo hnyouv hanc, bun mbuo hnyouv njiopc douz laeqc, jiez gorn aengx dorh jienv mbuo mingh taux zuiz. Gorqv-kaeqv zeiz nyei hnangv naaiv, gengh buatc hnangv nor, ih jaax hnoi lungh ndiev nor, gengh buatc naaiv deix jauv orqc, baeng mienh nduov mienh orqc, ndortv njiec zuiz camv gorx, guangc auv guangc nqox, leih cai leih doic camv haic. Nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo, bun mbuo ih muonz hoqc liuz haih Gorngv zinh zaang internet ninh maiv nangc henv mingh, ih zanc aengx nzuonx daaih. Yiem naaiv korv-laanh internet maiv nangc henv mbu'ziex naaiv, ih muonz naaiv daaih haiz yapc yapc deix mv bei, mv baac aengx nzuonx daaih. Ok, hnangv naaiv nor, mienh muoz nor mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv lengc jeiv nyei jiez gorn njaaux liuz, liuz Ziouv Yesu duqv zorqv nyungc zeiv daaih bun mbuo duqv buatc taux orqc. Hnangv naaiv nor, gorngv taux hienx auv hienx nqox caux leih cai leih doic jauv, mv zuqc aengx maaih biei nyungc orqc. Hnangv nor bun nqoi maaih i dauh fin-saeng aengx, guv liemh fin-saeng aengx dorh i nyungc daaih bun mbuo duqv mangc taux nyungc zeiv gorngv taux laengz ngaengc waac nyei jauv, Yesu njaaux jauv win nyei jauv, caux jienv Yesu njaaux mienh oix zuqc hnangv haaix nor hnamv win-wangv nyei jauv. Liuz maaih naaiv deix i dauh fin-saeng aengx juangc jienv borqv jienv orqc. Yietc dauh fin-saeng aengx taan i norm hoc dauh bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv deix hoc dauh orqc. Hnangv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun guv liemh fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh ndo wuov Yaac Fuqv fin-saeng ndo wuov caux jienv Wuonh Ceng fin-saeng caux Zanc Fei fin-saeng gorngv taux leiz-latc nyei jauv. Yie jiex daaih naaiv duqv camv hnyangx deix haiz maaih deix ninh mbuo gorngv se, o, loz-leiz-latc naaic mbuo mv zuqc longc aqv. Mbuo ih zanc mbuo yiem Ziouv Yesu nyei en ga'ndiev, mbuo yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz, mbuo maiv zuqc longc leiz-latc aqv, mbuo guangc aqv, mbuo mv zuqc longc loz-ngaengc waac aqv. Mv baac naaiv mbuo haiz Yaac Fuqv fin-saeng ninh nuqv Ging-Sou bun mbuo mangc, ninh njaaux mbuo, Ziouv Yesu ninh ganh zungv mv guangc yietc diuh leiz-latc, ninh ganh zungv ei jienv zoux njaaux mbuo zoux. Naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu zungv guangc ninh ganh dongh wuov naaiv Ging-Sou nyei joux-joux waac benx ninh ganh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei waac, ninh ganh zungv guangc nor, mbuo haaix dauh aengx maaih leiz guangc nyei fai? Hnangv naaiv dongh wuov haaix dauh sienx fai haiz mienh njaaux gorngv, o, loz-leiz-latc naaic jiex ziangh hoc mi'aqv. Mbuo mv yiem leiz-latc ga'ndiev, mbuo yiem en nyei ga'ndiev nor, se gorngv haaix dauh hnangv naaic njaaux naaic se mv zuqc mi'aqv oc. Haaix dauh njaaux hnangv nor naaic se dorngc Ging-Sou nyei eix leiz aqv orqc. Hnamv oc. Ga'naaiv yie gorngv yietc nyungc duqv aqv. Liuz aav dangh bun wuov Zanc Zaang fin-saeng borqv mingh orqc. Yie gorngv taux benx laengz ngaengc waac nyei jauv. Naaiv mbuo mingh doqc Ging-Sou oc, Ziouv Yesu Matv^taai wuov mingh ninh gorngv, da'5 zaang 33 taux 37 yiemc ninh gorngv, Loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac meih mbuo yaac haiz mi'aqv. Waac gorngv, maiv dungx bungx nyei nza'hmien laengz haaix nyungc waac oix zuqc ei jienv zoux. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, maiv dungx ziangv haaix nyungc laengz waac. Maiv dungx ziangv tin-dorngh laengz waac weic zuqc tin-dorngh se Tin-Hungh nyei weic. Yaac maiv dungx ziangv ndau, weic zuqc ndau se ninh lorngx zaux nyei dorngx. Yaac maiv dungx ziangv Ye^lu^saa^lem Zingh laengz waac, weic zuqc naaiv norm zingh se domh hungh diex nyei zingh. Liemh maiv dungx ziangv meih ganh nyei m'nqorngv laengz waac weic zuqc meih maiv haih zoux meih nyei mba'biei baeqc fai jieqv. Meih kungx oix zuqc gorngv zaqc nyei zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Aengx gorngv gauh camv naaic, aengx gorngv gauh camv naaic se yiem hiuang orqv wuov deix. Hnangv naaiv bun mbuo bieqc hnyouv nor, naaiv deix Ging-Sou nor, Ziouv Yesu gorngv nyei waac naaiv, nzunc zunv nor mbuo se kungx jangx jienv gorngv, mbuo gorngv zaqc nyei duqv mi'aqv, mbuo mv zuqc gorngv camv. Se gorngv zeiz mbuo daaih gorngv zeiz nyei, gorngv mv zeiz mbuo daaih gorngv mv zeiz aqv. Naaiv tengx mbuo nzunc zunv jangx jienv gorngv nduov, mbuo ih zanc naaiv mbuo mv nangc haiz mienh ziangv lungh ziangv ndau nyei laengz haaix nyungc waac aqv lorqc. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv, mbuo Giduc mienh nor, mbuo gorngv nyei waac naaic se daaih hnangv gaax mbuo laengz jienv nyei waac nyei nor. Yie gorngv mbuox meih nyei waac yaac hnamv daaih zien nyei, meih yaac oix sienx nyei waac. Meih gorngv mbuox yie nyei waac yie yaac funx daaih zien nyei, yie yaac oix sienx meih nyei waac nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac se jienv haic bun mbuo dauh dauh nyei, mbuo za'gengh oix ei jienv zoux nyei orqc. Naaiv yiem wuov Saauv Mienh nyei sou wuov da'3 zaang da'1 caux da'2 yiemc naaiv benx Tin-Hungh ganh waac bun I^saa^laa^en Mienh wuov zanc, mbuo yaac hiuv duqv nyei, ninh nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh se mv zeiz bun ninh mbuo ganh hnangv. Yietc doic yietc doic jiex yietc doic taux mbuo nyei lungh ndiev yaac bun mbuo dauh dauh fih hnangv nyei oc. Naaiv ninh gorngv, Mose gorngv mbuox fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv, naaiv se Ziouv paaiv nyei waac. Se gorngv haaix dauh laengz ngaengc waac bun Ziouv fai houv ganh zoux yietc nyungc, ninh yaac maiv dungx bungx ninh nyei waac ndortv. Oix zuqc ei nzengc ninh laengz nyei joux-joux waac zoux. Laengz waac bun Tin-Hungh se jienv haic. Laengz liuz mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv zoux. Laengz liuz waac maiv haih bungx ndortv. Naaiv mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo za'gengh horpc zuqc sienx Ging-Sou nyei waac gorngv Tin-Hungh nyei waac gengh jienv haic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaiv ninh yaac njoux mbuo, yaac dingc mbuo nyei zuiz, ninh ceix en bun mbuo yaac bun mbuo zuqc kouv nyei. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac gorngv zien nyei wuov nyungc nor, mbuo haih duqv longx orqc. Weic zuqc Tin-Hungh se dongh ceix en nyei Tin-Hungh, yaac dongh dingc zuiz nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou nyei waac zoux nor, mbuo ziouc duqv longx. Se gorngv mbuo maiv ei nor, mbuo ganh zuqc kouv. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietc zungv maaih hnyouv oix gorngv zien waac nyei, weic zuqc mbuo maaih hnyouv oix taaih Tin-Hungh nyei. Mv gunv maaih ziex dorh mbuo oix gorngv zien nyei, mbuo oix zoux horpc nyei, mv baac mbuo ganh mau maiv qaqv, maaih deix mbuo zoux dorngc. Mv baac mbuo dauh dauh maaih hnyouv hnangv naaiv zoux. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc njiec qaqv nyei hoqc zoux jienv mingh, bangc Tin-Hungh tengx jienv mingh, tov Tin-Hungh tengx jienv mingh, mbuo haih zoux duqv nyei wuov nyungc. Maiv gunv mbuo maiv dunh yunh mv baac mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo yaac haih zoux duqv nyei. Se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei gorx-youz. Se gorngv zien waac yaac ei jienv gorngv nyei waac zoux bun mbuo nyei gorx-youz. Naaiv se dongh wuov mbuo Giduc mienh dauh dauh aqv, mbuo za'gengh horpc zuqc hnangv naaic zoux nyei. Maiv gunv mbuo maiv ziangv lungh maiv ziangv ndau laengz waac, mbuo yaac maiv dengv Tin-Hungh nyei mbuox laengz waac, mv baac mbuo gorngv nyei joux-joux waac Tin-Hungh hiuv nzengc. Hnangv naaiv mbuo gorngv nyei waac mbuo cingx oix zuqc ndaam-dorng. Naaiv yiem Matv^taai nduov 12 zaang 36 yiemc caux 37 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie gorngv mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz dauh mienh gorngv nyei joux-joux waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv naaiv se mv zeiz haaix dauh gorngv nyei waac, mv baac naaiv benx Tin-Hungh nyei waac, benx mbuo nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo dauh dauh gorngv nyei waac naaic daaih hnangv benx ngaengc waac nor, weic zuqc mbuo oix gorngv zien nyei, mbuo ganh yaac haih duqv longx. Mv baac se gorngv mbuo hnangv naaiv mbuo mv gorngv zien nor, nqa'haav mbuo ganh laaix mbuo ganh nyei waac dingc, oix zuqc dingc zuiz nyei orqc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv nyei waac caux zoux nyei sic za'gengh oix zuqc zien nyei. Zien waac za'gengh jienv haic se dongh naaiv aqv. Zien waac fai mbuo gorngv nyei zien waac haih aengv Ziouv Yesu nyei njang, haih bun mienh taux buatc mbuo gorngv, O, dauh mienh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic nor, za'gengh longx haic oc. Ninh za'gengh ei jienv Ging-Sou zoux oc. Maaih longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo nyei gorx-youz nyungc orqc. Liuz, zien nyei waac se haih ceix i bung, laanh haih sienx duqv laanh. Meih bungx duqv laangc yie, yie sienx duqv meih, meih sienx duqv yie. Zien nyei waac se bun i bung haih bungx hnyouv laanh. Eix leiz se hnangv maaih deix mbuo caux mbuo nyei gorx-youz, mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei, mv baac mbuo yaac haiz mv oix gorngv taux mbuo nyei nza'hmien nyei jauv. Mv baac mv nzunc hnoi mbuo bungx hnyouv mbuo nyei gorx-youz, ninh gorngv, ninh laengz gem jienv ninh ganh hnangv, ninh mv mbuoqc haaix dauh, mbuo gunv taan mbuox ninh maah, ninh tengx mbuo daux gaux. Mv baac mbuo gorngv nzengc mbuo dongh qiemx daux gaux nyei jauv mbuox liuz ninh, dinh hnoi ninh gorngv mbuox dauh gorngv mbuox. Wuov nzunc hnoi nor, yangh naaic daaih mbuo maiv haih sienx ninh aqv. Naaiv nyungc jauv se dongh wuov mbuo maiv gorngv zien mbuo nyei waac. Mbuo gorngv mbuo laengz liuz ngaengc waac bun ninh gorngv, mbuo mv gorngv mbuox haaix dauh, mv baac dinh hnoi mbuo dorh mingh wetv nzengc mi'aqv. Naaiv zoux bun wuov i bung za'naaic, meih mv bungx hnyouv yie, yie mv bungx hnyouv meih. Yie mv bungx hnyouv nyei gorx-youz weic zuqc ninh laengz bun yie nyei waac ninh mv ei jienv zoux. Nduov, dieh nzunc maaih haaix nyungc yie gamh nziex mv gorngv bun ninh. Hnangv naaiv se gorngv mbuo mv gorngv zien nyei waac nor, se daaih benx wuov mbuo nyei doic bun nqoi wuov nor. Zien nyei waac yaac haih tengx nyungc zeiv bun ganh dauh zuotc. Zien nyei waac haih bun mienh horpc fim dongh eix. Se gorngv i dauh juangc gong zoux nyei mienh, meih yietc kungx, yie gorngv zien nyei waac bun meih hnangv nor, yie jiez gorn mv gunv mv buatc jiex, mv baac ih naaic mingh yie jiez gorn sienx meih, meih yaac jiez gorn sienx yie liuz, i dauh za'gengh haih horpc dongh eix nyei juangc jienv zoux ziex nyungc, zoux Tin-Hungh nyei gong fai zoux mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei gong fai mbuo bungx hnyouv laanh. Zien waac tengx mienh haih jorm hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buatc nyungc zeiv, se gorngv mbuo buatc dauh fin-saeng ninh gorngv zien nyei waac, ninh nyei jauv yaac ei jienv mingh nor, yaac tengx mbuo za'gengh buatc zien Ging-Sou nyei waac yiem ninh nyei maengc aqv. Mbuo yaac haih jorm hnyouv nyei zuotc ninh nyei maengc, yaac haih zuotc Ging-Sou nyei waac. Mv baac ninh gorngv nyei, ninh zunh nyei doz yietc nyungc, fai mbuo nyei a'nziaauc doic gorngv nyei waac, ninh gorngv yietc nyungc, ninh zoux yietc nyungc nor, mv nyungc naaiv mbuo mv maaih mueiz tengx mbuo gunv zoux, mbuo gunv jaa mv haih taaih ninh nyungc mienh orqc. Nduov wuov, maaih i norm nyungc zeiv yie gorngv taux zinh ndaangc fu'jueiv wuov, Janx-Laauv nyei nduov wuov gouv, ninh gorngv heuc, Janx-Laauv waac nziex heuc gorngv เด็กเลี้ยงควาย mv baac lorqc. Ninh benx yietc dauh nduov wuov goux ngongh nyei fu'jueiv. Naaiv ninh mingh goux ngongh, ninh taux lungh ndorm aanx daaih ninh ziouc heuc jienv nauc-nauc nyei tiux jienv da'nqaang daaih wuov laangz gorngv, Gaanv daaih tengx oc, gaanv daaih tengx oc, ngongh ngaatc, wuov nda'maauh ngaatc nyei ngongh aqv. Ninh gorngv, duqv laangz zaangc mienh daaih lorz nzuqc ngau, lorz ndiangx-ndonx, lorz zaangh piqv haaix nyungc yaac baac, porng haaix nyungc yaac baac, lorz duqv daaih, daaih ziangh guanh nyei tiux jienv mingh taux ninh wuov. Mv buatc ngaatc ngongh, mv buatc maaih haaix nyungc nda'maauh, ninh haav haav nyei jatv hnangv. Ninh mbuo maiv a'hneiv aqv, ninh gorngv-baeqc nduov ninh mbuo. Liuz ninh mbuo nzuonx mi'aqv. Aengx maiv nangc lauh ninh aengx zoux nzunc, Gaanv daaih tengx oc, gaanv daaih tengx oc, nda'maauh ngaatc nyei ngongh aqv. Nduov ninh mbuo aengx zoux nzunc. Ninh mbuo aengx taux wuov yaac buatc nduov wuov, nda'maauh mv ngaatc ngongh. Nduov ninh mbuo za'gengh ziangh laangz nyei mienh hnangv nor zoux daaih tengx ninh. Tov zuiz dangh oc. ฉบับภาษาลาว เด็กเลี้ยงควาย ฉบับภาษาไทยเนาะ เด็กเลี้ยงแกะ Yungz ngongh nyei dorn. Laengz zingh oc. Juv yie huotv yie dorh juv pien deix. Liuz wuov nzunc hnoi, borqv jienv mbuo gouv mingh taux da'faam wuov nzunc hnoi ninh aengx cuotv daaih gorngv, O, gaanv daaih tengx oc, nda'maauh ngaatc nyei ngongh aqv. Gaanv daaih tengx, gaanv daaih tengx. Wuov nzunc hnoi laangz zaangc mienh mv benx goux nyei aqv, weic zuqc hiuv duqv ninh gorngv-baeqc hnangv, ninh mv gorngv zien waac bun ninh mbuo. Wuov nzunc hnoi aqv, hitv deix wuov dauh fu'jueiv nzuonx daaih, ngongh nda'maauh gengh ngaatc mi'aqv. Naaiv se dongh wuov gorngv taux nyungc zeiv mbuo mv gorngv zien waac nor, mbuo nduov mbuo nyei i maengx, meih caux yie naaic mv horpc hnyouv hnangv nor. Fu'jueiv, wuov dauh fu'jueiv ninh gorngv-baeqc nduov ninh mbuo, dongh za'gengh maiv qiemx nyei ziangh hoc ninh gorngv-baeqc nduov ninh mbuo za'gengh mingh taux wuov, mv baac ninh mbuo mv zuqc tengx, mv maaih haaix nyungc gorngv nduov ninh mbuo guangc ziangh hoc hnangv. Mv baac dongh ninh gengh qiemx nyei ziangh hoc aeqv, ninh gorngv mbuox ninh mbuo wuov nzunc hnoi ninh mbuo yaac mv sienx aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv, O, meih naaic gorngv-baeqc nduov yie mbuo guangc ziangh hoc hnangv. Hnangv naaiv, mbuo Giduc mienh mbuo zuqc jangx jienv naaic orqc, mbuo mv gorngv, mbuo gorngv a'nziaauc nyei jauv se maaih yietc nyungc, mv baac da'faanh yie gorngv bieqc zien nyei jauv nor, mbuo horpc zuqc nduov ei jienv mbuo nyei waac gorngv zien nyei, mbuo zoux nyei se yietc zien nyei. Wuov nzunc hnoi meih haih bungx hnyouv yie, yie haih bungx hnyouv meih. Tov zuiz. Aengx maaih joux kang zien naaiv oc. Naaiv benx dauh yie nyei a'nziaauc doic. Mv gorngv mbuox, mv gorngv mbuox naaiv gorngv duqv nyei orqc. Naaiv ninh benx yietc dauh nyei a'nziaauc doic nor, haaix zanc nduov wuov mbuo maaih gong, mbuo nyei jiu-baang gong, mv gunv fioux biauv fai, japv leiz-baaix dorngh nyetc miev fai mbietv miev fai, mbenc nyanc mbenc hopv fai, fai mbuo juangc jienv caangh laangh deix haaix nyungc jiu-baang nyei gong nor gorngv, O, taux wuov taux wuov mbuo daaih gapv juov mbuo juangc jienv zoux deix gong oc. Ninh gorngv, Aengx daaih nyei nor, zuqc zuqc taux wuov naaic mbuo mv buatc mi'aqv. Naaiv mv zeiz yietc nzunc hnangv, maaih camv nzunc nyei hnangv nor. Liuz nor, zoux gau yie, yie mv haih bungx hnyouv ninh weic zuqc ninh laengz nyei mv baac ninh mv daaih. Ninh mv daaih ninh yaac mv mbuox yie. Mv gorngv ih zanc mbuo maaih naaiv phone, mbuo maaih điện thoại nyei, mbuo maaih มือถือ nyei hungh hec gau. Mv daaih meih mbuox dangh yie maah, gorngv, O, yie maaih haaix nyungc nyungc yie mv daaih oc, daaih mv duqv. Nduov wuov nzunc hnoi naaic mbuo yaac mv zuqc zuov ninh nziex mbuo haih lorz ganh dauh tengx mbuo fai duqv mi'aqv. Mv baac ninh mv mbuox, Laengz liuz yaac mv zoux yaac mv mbuox. Liuz hnangv nor naaic bun yie za'naaic hiuv gaux gorngv, ov, ninh naaic nyungc mienh naaic ninh gorngv duqv longx nyei mv baac ninh nyei waac naaic mbuo mv haih bangc mv zuqc. Ninh gorngv ninh mv ei jienv zoux. Naaiv se jienv haic nyei jauv bun mbuo dauh dauh aqv. Mv gunv zoux Tin-Hungh nyei gong fai caux mbuo nyei gu'nguaaz-fun mingh ndeic fai caux mbuo nyei gu'nguaaz-fun mingh gaeqv norm biouv bun ninh fai caux mbuo nyei dongh wuov haaix dauh mbuo mv longx wuov mbuo laengz gorngv mingh lorz norm ndie bun ninh fai, mbuo gorngv liuz mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv zoux. Gorngv mv ei zoux mbuo mv haih, maaih haaix nyungc nyauv daaih mbuo mv haih nor, mbuo horpc zuqc mbuox ninh hiuv duqv liuz ninh hiuv duqv gorngv, o, mbuo gorngv liuz mv baac ih zanc ninh maaih jauv nyauv ninh mv haih daaih tengx mbuo. Hnangv naaiv mbuo duqv bieqc hnyouv. Mbuo jangx jienv oc, mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux liuz aqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, laengz nyei ngaengc waac. Maiv gunv mbuo mv laengz mv baac mbuo gorngv nyei waac daaih hnangv ngaengc waac naaiv bun mbuo nyei gorx-youz, bun dauh dauh oc. Laengz zingh oc, tov Ziouv ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng nyei orqc, wuov gouv yungz ngongh nyei dorn. Mbuo mv dungx benx yungz ngongh nyei dorn oc. Mbuo mv bung yungz yungh fai? Jiex oc, mbuo Janx-Taiv deic nor yungz yungh nyei dorn fai Janx-Taiv waac gorngv เด็กเลี้ยงแกะ nor orqc, hnangv naaic nor mv baac mbuo ฉบับลาว nor yungz ngongh nyei dorn orqc, hnangv naaic nor mbuo mv dungx benx nor mienh muoz, mbuo mv dungx benx yungz ngongh nyei dorn fai yungz yungh nyei dorn. Liuz lengc jeiv nyei mbuo buatc pou-tong ga'nyiec nyei mienh fai ndau mbuo buatc cuotv TV fai ninh mbuo hnangv nor oix zuqc dorh bieqc ndau miuc nyei dorngx mingh nor laengz waac orqc, mingh สาบาน norm วัด fai yiem norm วัด mingh สาบาน fai laengz ngaengc waac nor orqc, dongh ninh mbuo mv sienx nyei pou-tong lungh ndiev mienh orqc, oix zuqc mingh norm dorngx laengz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou njaaux mbuo mv zuqc laengz, weic zuqc laengz laengz se gorngv mbuo gorngv maaih deix mienh yiem laengz mv baac wuov nor gorngv wuov gorngv-baeqc orqc, laengz jienv mv baac gorngv zien nyei jauv naaic maaih haaix nyungc mueiz, maiv haaix nyungc mueiz orqc. Mv baac pou-tong lungh ndiev ninh mbuo hnangv naaic nor zoux. Mv baac Tin-Hungh njaaux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor, mv zuqc laengz, mv zuqc mingh leiz-baaix dorngh orqc, nzaeng jaax fai nzaeng ga'naaiv fai mv zuqc mingh leiz-baaix dorngh laengz ngaengc waac yiem Tin-Hungh nza'hmien laengz ngaengc waac. Mv baac mbuo oix zuqc gorngv zien nyei jauv. Ging-Sou gorngv setv mueiz, maiv dungx gorngv camv orqc, kungx oix zuqc gorngv zeiz fai maiv zeiz gaux aqv orqc. Zeiz fai maiv zeiz, yie duqv zoux fai? Duqv zoux gorngv, o, duqv zoux nyei aqv. Liuz mienh haih guangc zuiz, Tin-Hungh haih guangc zuiz. Tov ninh mbuo, ninh mbuo haih guangc zuiz. Yie duqv nyanc nyei fai orqc? Yie duqv nimc nyei fai orqc? Yie duqv mangc nyei fai orqc? Gorngv duqv mangc se mbuo gorngv, yie duqv mangc nyei fai? Gorngv mv duqv mangc se gorngv mv duqv mangc, mv duqv zoux daaih gorngv mv duqv zoux orqc. Mv dungx aengx jaiv sin, mv dungx aengx lorz jauv jaiv sin. Weic zuqc nyungc naaic bun cing gorngv mbuo gorngv-baeqc aqv. Liuz gorngv-baeqc naaic jiez gorn, se gorngv mbuo hnangv naaic nor gorngv-baeqc nor, ninh aengx borqv jienv mingh borqv. Liuz se gorngv mbuo jiez gorn mv gorngv zien nyei jauv nor, bun qangx mienv, bun qangx Saadaan bieqc taux mbuo nyei maengc. Liuz mbuo haih zoux zuiz camv jienv mingh, jaa zoux camv jienv mingh. Hnangv naaic nor, gunv gorngv orqc, zoux fai maiv zoux zien orqc, zeiz fai maiv zeiz gaux aqv, gorngv-kaeqv aac. Zeiz lorqc, laah gorngv liuz nor zuqc ei jienv zoux oc. Gorngv meih mv ei jienv zoux nor meih benx gorngv-baeqc. Dongh meih gorngv waac, meih laengz hnyouv waac bun yie nor meih mv la'kuqv saah laaix. Meih nor zuqc ei jienv zoux oc. Se gorngv meih mv ei jienv zoux, meih la'kuqv, meih laengz yie, meih la'kuqv yie mv la'kuqv lorqc. Meih mv zuqc benx wuov dauh waac yungz ngongh dorn oc. Meih jangx duqv nyei haa? Meih jangx duqv? Laaix ninh jangx duqv nyei lorqc. Meih gorngv meih oix fungx ndortv da'taanh dueiv, da'taanh orv bun yie nor ni. Orv, da'taanh dueiv, oix nyanc da'taanh dueiv nor hnopv aac. Gorngv liuz zuqc laengz jienv nor. Zuqc la'guaih gorngv nziaauc nor maah. Se gorngv deix nziaauc orqc, gorngv deix jaiv nor mienh muoz mbuo orqc, sienx lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo se orqc juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei, liuz mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tin-Hungh haih ceix fuqv orqc. Hnangv nor ziangh hoc zunh jienv mingh mbuo aengx tiux mingh orqc, bun qangx zanc-zanc fin-saeng aengx maaih i buo nyungc nyei nyungc zeiv aengx dorh daaih dorh mbuo daaih mangc orqc, gorngv taux mv gunv jauv win nyei jauv fai oix zuqc hnamv win-wangv nyei jauv fai gorngv taux maaih qiex jiez nyei jauv hnangv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun zanc-zanc fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv. Mbuo a'hneiv haic, laengz zingh mienh muoz bieqc daaih muangx naaiv. Mbuo naaiv gengh kuv aqv, gengh kuv, mv zeiz gouv. Gouv nor, mv hnangv Ging-Sou nor, naaiv gengh longx haic, bun mbuo duqv hoqc hiuv. Ndau wuov, yaac huv fin-saeng duqv dorh mbuo gorngv taux Yesu daaih bun ziex nyungc cing daaih oc, bun mbuo duqv buatc mengh. Liuz nor, yie aengx gorngv i joux ndau wuov, yie yiem nqa'haav nor, nziex gorngv ei naaiv gorngv nzengc nor, ziangh hoc ndaauv haic. Yie mangc gaax hnangv haaix nor ndau wuov gorngv duqv bieqc hnyouv liuz nangv naaiv dien. Naaiv mbuo hnamv taux ndau wuov, ndau wuov jauv win nyei jauv, Ging-Sou mbuox mbuo nor, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx hnangv loz-hnoi nor. Loz-hnoi mbuo nyei ong mbuo, mbuo nyei daaix mbuo njaaux mbuo nor, mienh zoux doqc mbuo nor, mbuo oix zuqc jauv. Mbuo mienh waac gorngv, meih yietc congx fai yie, yietc congx fiu meih, yietc congx yietc norm yunh meih aqv. Naaic loz-hnoi hnangv nor njaaux, mv baac Yesu gorngv, mv dungx hnangv naaic zoux, oix zuqc hnamv, mv dungx jauv win, oix zuqc wuov, zoux longx bun ninh hnangv. Hnangv wuov, Matv^taai Sou da'hmz zaang, mv deix naaiv se gorngv taux wuov, loz-hnoi mienh njaaux nyei jauv naaic, ninh heuc mbuo mbuo yiem Ziouv nza'hmien, mbuo gorngv zaqc maaih mbuo taux yiem Ziouv nza'hmien nyei mienh naaic, mbuo mv hnamv taux wuov hnangv nor jauv win, mv baac mbuo mbenc sung nyei. Haaix dauh caux mbuo maaih gorx-youz, caux mbuo maaih hnyouv nor, mbuo caux ninh gorngv horpc mbenc sung, gaeng jienv daux gaux. Liuz nor, oix zuqc norm mv kang bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu mienh, mbuo mv maaih win-wangv. Yesu mienh mbuo yaac mv jauv hnamv taux jauv win. Haaix dauh maaih dauh lov nor, ninh gorngv ninh kuv jang ninh mv gaengh sienx Yesu. Liuz nqa'haav ninh daaih mbuox mv dauh fin-saeng dorh ninh sienx Yesu liuz, fin-saeng gorngv mbuox ninh, meih nzuonx mingh, ninh wuov maaih win-wangv nyei jauv, maaih haaix dauh caux meih benx win nor, meih mv dungx jauv. Liuz meih caux ninh gorngv horpc, ninh gorngv mbuox fin-saeng gorngv, yie mv maaih win-wangv aqv. Fin-saeng gorngv, hnangv nor aac? Ninh gorngv, yie nyei win-wangv yie mietc nzengc mi'aqv. Ninh win-wangv ninh daix nzengc mi'aqv, ndaangc ninh daaih sienx Yesu wuov. Hnangv nor nor mbuo hnamv taux mv joux waac se wuov, mbuo mv dauh lov se benx ninh win-wangv ninh zorqv daix nzengc mingh, mietc nzengc mingh. Nor Yesu mienh Ging-Sou, Yesu gorngv, mbuo mv jauv win aqv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, mienh muoz mbuo mv duqv la'kuqv gorngv naaiv se Yesu daaih hinc leiz-latc nyei jauv zien daaih bun mbuo duqv buatc. Jangx yaac fuqv fin-saeng njaaux. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Yesu mienh aah, goiv ninh jauv mi'aqv. Ninh mv hnangv loz-hnoi nor, wuov, nzorng nzorng lauh. Maaih dauh nor, ninh gorngv, m'dauh lov zoux zuiz bun yie naaic, yie yietc seix hnamv jienv maaih norm hnoi se gorngv yie haaix noic duqv yie oix jauv win ninh. Ninh zungv benx Tin-Hungh mienh mi'aqv, mv baac ninh mv duqv hoqc mv deix jauv. Ninh hnangv nor gorngv nor, mbuo buatc naaiv da'hmz zaang 41, 42, naaiv gorngv taux mv deix jauv, heuc mbuo mv dungx jauv win, mv dungx nduov nuqv naaiv nuqv wuov nyei oc. Mbuo mienh se gorngv nuqv naaiv nuqv wuov se mbuo mienh aah, oix hingh nor, mv norqc zingh daaih nor, ninh lorz ndau lorz ndau daaih gorngv lorz, lorz zingh daaih nuqv. Da'haav jangx wuov, mv dauh fin-saeng gorngv nor, nduov wuov, zeiz aqv zeiz, mv zeiz daaih gorngv mv zeiz aqv. Mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Naaiv yie zunv zunv gorngv hnangv nor, nduov yie zuqc mingh siev diqv dien, zuqc yie nyei mbietc mv gaengh haih longx nor, yie mbietc ngaengc. Yie hnamv taux nduov jauv mienh nyei jauv se mv zeiz mbuo, mbuo se zoux longx hnangv. Mv baac yie oix bun mienh muoz duqv hiuv gorngv loz-hnoi njaaux caux Yesu njaaux nyei mv doix oc. Mbuo jangx jienv wuov Matv^taai Sou da'5 zaang 28 wuov douc mingh wuov ninh gorngv taux mbuo loz-hnoi naaic mbuo m'zing jauv m'zing nyaah jauv nyaah wuov. Ninh gorngv taux loz-hnoi naaic eix leiz se jauv win nyei jauv. Mienh hnangv haaix nor zoux, mienh hnangv wuov zoux. Mv baac Yesu gorngv yiem wuov da'5 zaang 39 ninh gorngv, mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, mienh zoux dorngc meih mbuo, mbuo mv dungx jauv win. Ninh se gorngv, gorngv mienh mbaix mbuo nyei wuov bung hmien nor, liuz wuov bung bun ninh mbaix. Eix leiz se mv zeiz gorngv za'gengh mbaix hmien oc. Eix leiz gorngv se gorngv taux nyiemc faix jauv hnangv, nyiemc bun mbuo win-wangv. Cin ninh hnangv nor gorngv doqc yaac baac, hnangv wuov nor gorngv yaac baac, yie daaih zuqc yie daaih gorngv zuqc, mv zuqc yie daaih gorngv mv zuqc. Se mv zeiz za'gengh huin hmien mingh bun ninh mborqv, bun ninh mbaix oc. Maaih deix wuov bieqc hnyouv dorngc nor, laaic zoux gorngv Ging-Sou gorngv, mienh mborqv mbuo yaac zuqc aengx huin wuov bung caux ninh, bun ninh mborqv, se mv zeiz hnangv nor. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Naaiv se nyiemc faix jauv, nyiemc mienh gorngv doqc nyei jauv, mienh zoux doqc nyei jauv. Bun mbuo wuov hnamv taux mienh oix dorh mbuo mingh gox fai yiem 40 wuov, gox fai taux sic dorngh jauv wuov, ndaangc mbuo zungv gorngv sung gorngv horpc. Ninh oix dorh mbuo nyei domh lui la'haaix nyei jauv wuov deix jauv oc. Wuov, ninh gorngv 41 ninh gorngv taux mienh oix mbuo fungx bou 1 ki lo nor, mbuo zungv oix zuqc tengx ninh fungx 2 ki lo wuov deix jauv. Naaiv se zoux longx bun win-wangv, hnamv taux wuov mv jaauv win, mbuo zoux longx bun ninh, ninh Ziouv Tin-Hungh. Liuz bun mbuo jangx taux wuov 42 ninh yaac gorngv mienh tov haaix nyungc mbuo ziouc zuqc bun aqv. Liuz mbuo hnamv taux gorngv wuov, se gorngv doh naanc mienh, ndortv naanc mienh, mv maaih nyanc dangh donx, yie loc jangx gorngv, mbuo tov zuiz oc, yie gorngv joux aac, wuov, yie mbuo yaac zoux jiex nyei. Yie mbuo zaangc mienv loz-hnoi yiem wuov laangz naaic, wuov, mienh bieqc ziouv zungv doqc, bieqc ziouv zungv mv maaih nyanc, mv maaih hopv aqv. Daix nduqc dauh dungz daaih mbuo mingh sieqv mienv aengx longc yietc norm zuiz. Yie hnamv daaih naaic mbuo gengh mv maaih hnamv, mv maaih hnyouv hnamv mienh wuov zanc wuov mbuo yaac mv jangx taux. Mbuo gengh wuov zoux doqc mienh hnangv, mbuo hnamv taux mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh nor, mbuo yaac hnamv taux ninh mbuo yaac mv oix gorngv zaqc, se oix longc mbuo naaiv mbuo wuov nor, gorngv se oix zuqc longc daaih bun ninh mbuo sai-diex lorz haaix zoux oc. Naaiv gorngv taux mbuo mv jaauv win nyei jauv, mbuo buatc mienh mv maaih mbuo tengx hnangv. Hnangv nor se mbuo mv hnamv taux gorngv yiem yie mbuo laangz ih zanc yiem yie mbuo wuov bung maaih dauh lov nor, ninh ziangh jienv ziangh hoc, ninh se yietc dauh wuov gorngv waac yaac mbuo mienh nyei jauv nor ninh doz-leiz ninh yaac hiuv duqv longx nyei. Haaix nyungc ninh yaac gengh haih zoux nyei liuz, wuov yietc laangz yietc jauv mienh aah, ninh jiex ndaangc nzengc nyei. Haaix dauh mv noic duqv ninh nor, dongh bangc ninh daic mi'aqv nor, hoc jauv win. Zoux mingh zoux mienv bun dauh lov mingh baatc ninh dorn mbuo longc. Gorngv ninh mbuo longc gong-zinh lorqc, mv zeiz gorngv baatc lorqc, mv zeiz baatc. Ninh mbuo longc gong-zinh lorz haaix, ninh mbuo longc jaaix nyei mangc mv duqv. Ninh mbuo dauh ong ziangh nor, nziouv hnoi ninh mbuo mv noic duqv nyei. Bangc hnoi jauv win nyei, bangc hnoi zoux, ninh mbuo noic duqv nduqc ga'qiex fiu naaic. Mbuo Yesu daaih njaaux mv hnangv nor. Yesu mienh se mv jauv win mv hnangv naaic zoux bun mienh aqv. Yie gorngv dien nyungc zeiv hnangv liuz, yie bieqc wuov kang aqv. bieqc ndau wuov 43 taux 48, gorngv taux hnamv win-wangv nyei jauv. Hnamv win-wangv nyei jauv nor mbuo hnamv taux, naaiv ninh yaac gorngv taux mbuo loz-hnoi maaih waac njaaux mbuo heuc hnamv dauh nzorng dauh orqc. Mv baac Yesu gorngv mv zeiz aqv, hnamv nzengc aqv, zuqc hnamv nzengc aqv. Nyungc mbuo hnamv taux gorngv haaix dauh benx mbuo win-wangv aqv, Yesu mienh. Mv maaih haaix dauh benx mbuo win-wangv naaiv orqc. Wuov, haih benx mbuo win-wangv wuov dauh nor, mbuo gorngv nor zeiz yietc zaqc gorngv se mbuo nyei Saadaan, mienv nyei hungh. Ninh benx mbuo win-wangv hnangv, mbuo gorx-youz naaic, naaic gorx-youz naaic mv zeiz win-wangv nyei. Mbuo hnangv nor hnamv orqc. Liuz se wuov, yie gorngv cou nyei yaac haiz mienh muoz mbuo ih zanc maaih jienv win-wangv, meih hnangv haaix nor hnamv duqv ninh njiec, lakv maaih longx aqv. Meih hnangv haaix nor hnamv duqv meih nyei win-wangv njiec, meih cuotv liuz meih mv longc Yesu, Ziouv nyei Singx Lingh nor, meih mv haih hnamv meih win-wangv njiec aqv. Weic zuqc meih zungv oix mborqv ninh hnangv. Jiex daaih wuov ih hnoi muonz wuov dauh nyei, youz nyei birthday, yie mbuo mingh nziaauc gorngv taux, maaih dauh lov nor ninh gorngv taux, maaih dauh janx-doic gorngv, mbuo nyei auv naaic, mbuo se gorngv mbuo daic ndaangc nor, mbuo zuqc mbuox ninh, meih lorz haaix dauh longc nor lorz, zuonc nyei, ziangh horngh nyei, haih dorh meih nyei, haih liuc leiz meih longx nyei nor, mbuo daic mi'aqv nor ninh duqv douc njien-youh nyei aqv. Mv fai nor mbuo ziangh jienv yaac kouv ninh daic mbuo mienh fiem-fingx nor, mbuo daic mingh corc mv kangv nyei. Mbuo daic mingh se gorngv meih longc haaix dauh nor, yie nzuonx daaih muoqv meih lorqc haaix. Hnangv nor mv zeiz zien hnamv nyei. Mv naaic mbuo mv zeiz gorngv hnamv naaic, mbuo nyei auv naaic mv zeiz mbuo win-wangv nyei. Mbuo nyei auv naaic mbuo daic nor, nzunc baav mbuo ziangh nyei nor ninh kouv gorx yietc seix mienh, naanc mv mangc, mv nonc duqv mbuo daic, ninh mv kuv ziangh gorngv hnangv. Zuqc mbuo daic mingh se gorngv yie daic mingh nor, yie nzuonx daaih mangc jienv meih, meih longc haaix dauh longc mv duqv. Mbuo ziangh seix zungv hoic ninh kouv gorx, zaic seix hoic ninh ziangh seix mienh maiv maaih hnoi njien-youh. Ninh gorngv horpc zuqc gorngv, yie daic mingh nor, meih oix zuqc longc haaix dauh nor, meih oix zuqc lorz hnyouv suonc nyei mienh, njien-youh mienh, Yesu mienh, horpc hnyouv nyei wuov nyungc. Meih mv zeiz wuov jauv win fai oix zuqc hnamv ninh nyei. Meih nyei auv naaic mv zeiz win-wangv lorqc nyei, oix zuqc zoux longx nyei bun ninh. Liuz mbuo gorngv taux naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang 43, 48 se ziouc nzutv nor hnangv. Jangx gorngv nor ziangh hoc mv haih duqv yietc joux yietc joux gorngv aqv. Liuz bun mbuo yietc zungv kauv hoqc gorngv hnamv win-wangv naaic se gorngv nzunc gorngv win-wangv naaic haaix dauh? Win-wangv naaic daaih zanc mbuo funx nor daaih maaih Saadaan nduqc dauh hnangv. Wuov deix naaic benx mbuo nyei gorx, benx mbuo nyei youz. Ninh yaac gorngv taux mbuo heuc mbuo loz-hnoi nor, mienh gorngv oix zuqc nzorng wuov dauh nzorng wuov dauh, oix zuqc hnamv wuov dauh hnamv wuov dauh. Mv baac ih zanc nor mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, mbuo Yesu hnamv haaix dauh nor, mbuo yaac hnamv wuov dauh. Yesu siev maengc weic mienh nor, mbuo yaac siev. Mbuo yaac mv ka'naaic gorngv siev maengc lorqc. Gorngv siev duqv maengc yaac hnangv Baulo gorngv nor yaac longx nyei, mv baac mbuo yaac siev ziangh hoc mingh weic ganh dauh, weic zuqc mbuo hnamv mienh, weic zuqc mbuo hnamv ninh, hnamv mbuo win-wangv maaih deix. Mbuo lomh nzoih mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo benx win-wangv hnangv. Ninh mv sienx, mv baac mbuo sienx daaih nor, mbuo hiuv duqv, mbuo hoqc jiex hnamv win-wangv nyei jauv nor, mbuo hoqc hnamv ninh. Ninh mv caux mbuo gorngv waac, mbuo yaac mingh caux ninh gorngv. Ninh gorngv mbuo se gorngv mbuo kungx gorngv waac caux dongh mbuo horpc wuov dauh nor, maaih haaix nyungc ganh nyungc. Mbuo hnamv mv norm dorngx oc, mbuo hnamv haaix dauh nor, mingh caux ninh gorngv waac hnangv. Mbuo mv hnamv wuov dauh, mbuo ziouc nouz jienv ninh, nzorng jienv ninh. Naaic se mv hnangv nor. Se gorngv mbuo kungx hnamv fai mbuo mingh gorngv waac caux mbuo hnamv wuov dauh hnangv nor, naaic se mv ganh nyungc, naaic se caux lungh ndiev mienh da'fih hnangv nyei. Mbuo, yie zutv dunh deix hnangv. Liuz se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv mienh nor, haaix nyungc mienh, haaix dauh mienh, hnangv haaix nor mbuo yaac hnamv nzengc. Mbuo hnamv ninh aeqv, da'yietv nyungc mbuo hnamv taux mbuo zuqc njoux ninh lingh wuonh. Da'nyeic nyungc se mbuo hnamv taux ninh buonv-sin, se gorngv ninh gengh jiex mv duqv jauv aqv, jiex mv mingh aqv nor, mbuo mangc norm dorngx tengx ninh caangh laangh fai tengx ninh daav za'eix nor, mbuo ninh tengx ninh zoux, oix ninh da'yietv nyungc se oix ninh daaih sienx Tin-Hungh. Maaih dauh janx la'gaeng doic nor, yie heuc ninh zoux la'gaeng doic se weic zuqc yie mingh mba'biauz mbiauz, yie mingh maaiz deix ga'naaiv nor, bieqc ninh da'laanh mingh maaiz deix ga'naaiv nor, yie la'kuqv nyei ga'baux, nyei ga'baux ninh nyei maaiz ga'naaiv dorngx mingh nor, yie jangx zuqc yie muoqv ndortv naaic hnangv. Nor yie bieqc mingh naaic ninh. Nor ninh gorngv, Zeiz nyei, yie zorqv daaih siou nyei yiem naaiv. Yie gorngv naaic gaax ninh longc deix nyaanh fai, ninh gorngv mv longc. Nuqv nuqv gu'nguaaic wuov dauh ganh nyungc janx nor, ndau beu jienv m'nqorngv nyei, m'nqorngv beu nyungc janx nor. Ninh nuqv deix gu'nguaaic wuov dauh gorngv heuc hnamv wuov dauh gaux aqv. Hnangv se zien hnamv oc. Zien nor ganh dauh nor nyungc janx nor cinx nyei, hnyouv doqc nyei, mv baac mv dauh ninh sienx Tin-Hungh janx. Ninh zoux longx, ninh gorngv hnamv gu'nguaaic dauh gaux aqv, mv zuqc hnamv ninh, mv zuqc laengz zingh ninh nyei. Liuz yie gengh buatc mv dauh nyei hnamv hnangv nor, mbuo gengh naanh zuotc aqv. Nyei gu'nyuoz maaih deix nyaanh yaac mv zorqv, mv siou jienv hnangv oc. Laengz zingh gorx, mv dauh janx ninh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh gorngv mbuox yie hnamv gu'nguaaic dauh, hnamv win-wangv, hnamv mv dauh janx naaic, yie caux ninh naaic yie zungv mv buatc jiex ninh, mv hiuv ninh, mv baac ninh yaac hnamv yie. Ninh yaac zorqv nyei ga'naaiv siou jienv zuov yie mingh lorz. Naaiv yie zunv zunv gorngv oc, yie nduov za'gengh ei mv deix sou nor camv nyei oc, mienh muoz. Nduov gorngv meih haih doqc nor meih doqc maah. Yiem naaiv Yesu hnamv win-wangv fai nduov jangx win nyei jauv, mv deix jauv naaiv nduov meih doqc nor meih ganh gauh haih duqv buatc. Yie mv maaih qangx aqv, yaac nduov aengx mbuox mbuo yietc zungv gorngv, ih ndorm mbuo ih muonz mbuo yietc zungv gorngv hoqc mienh hnangv yaac fu fin-saeng yaac dengv duqv mengh gorx liuz, mbuox mbuo Yesu daaih se daaih bun leiz-latc cuotv daaih zien. Hnangv wuov mbuo buatc lungh njang mi'aqv zeiz oc. Lungh njang ninh hiuv duqv aav dangh aav dangh ninh njang jienv mi'aqv. Yietc zanc jiex nor mba'hnoi cuotv daaih, mba'hnoi cuotv daaih nor haaix nyungc yaac ziux duqv, haaix nyungc yaac ziux zuqc nor mbuo buatc zien nyei. Mbuo yaac buatc mv maaih nyungc bingx duqv mbueix mba'hnoi. Yesu daaih se daaih bun leiz-latc leiz nyei jauv naaic, haaix nyungc naaic zuqc hnangv nor zoux, haaix nyungc hnangv nor zoux nor. Ih ndorm wuov yaac fin-saeng, buoz-leiz fin-saeng yaac gorngv taux haaix nyungc hnangv nor zoux. Yie mv baac dengv deix hnangv yie gorngv nor, coux louz wuov ziangh hoc zunc mbuo daaih nor yie mv haih gorngv yietc joux joux muonc nor, yie gorngv cou nyei. Mienh muoz ganh nduov haih mangc nor aengx doqc, aengx mangc nor gauh bieqc hnyouv. Naaiv se nzuqc zunv gorngv Yesu daaih bun mv deix jauv hinc cuotv daaih heuc mbuo sienx ninh nyei mienh oix zuqc, aav zuqc. Mbuo mienh gorngv, maaih joux gorngv oix, yie loc gorngv oix nor, oix zuqc nor, oix zoux mv oix mv zoux mv baac aav zuqc nor aqv jienv nyei. Yesu mienh naaic aav zuqc nyei. Oix zuqc hnamv, oix zuqc hnamv Yesu gorngv nyei waac naaic gengh zien. Yesu gorngv nyei waac naaic gengh zien leiz nyei. Yie nduov gorngv mbuo naaiv hnangv oc, nduov yie hiuv duqv ziangh hoc ndaauv camv haic nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zoih fin-saeng oc, aengx duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv lengc jeiv nyei yiem naaiv deix leiz-latc dongh Ziouv Yesu ganh gorngv taux orqc, njaaux jauv orqc, Yesu njaaux jauv, yie nyei jauv fai orqc, maaih qiex jiez nyei jauv fai, fai lengc jeiv nyei gorngv taux orqc, oix zuqc hnamv win-wangv. Gengh fin-saeng gorngv liuz maaih yietc joux waac dongh hnamv, mbuo oix zuqc caux jienv hnamv. Fin-saeng gorngv, haaix dauh zoux mbuo nyei win-wangv? Yiem naaiv lungh ndiev haaix dauh mbuo win-wangv? Ei naaiv douc Ging-Sou gorngv naaic, mbuo mv maaih win-wangv yiem naaiv lungh ndiev baamh gen cuotv liuz Saadaan, cuotv liuz mienv nyei hungh naaic zoux mbuo nyei win-wangv hnangv oc. Naaic zoux mbuo win-wangv hnangv. Mv zeiz, ei naaiv Yesu njaaux mbuo jaauv win nyei jauv heuc mbuo mv dungx jaauv win, yie mbuo yaac mv dungx nipc win. Hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo njaaux mienh zoux haaix nyungc bun mbuo, mbuo daaih mangc jienv aqv, mangc lorz norm hnoi daaih oix jaauv win aqv, siou jienv yiem hnyouv aqv. Mv baac mv zeiz hnangv naaic nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo mienh muoz. A'jang gorngv taux gorngv mbuo nyei win-wangv yiem haaix, maaih deix ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih jienv win maaih jienv wangv yiem jiu-baang gu'nyuoz orqc. Yie caux meih zoux win, yie caux meih zoux wangv, sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Jiu-baang mienh fai maaih deix zoux fin-saeng nyei mienh yaac zoux win zoux wangv orqc. Yie caux meih zoux win, meih caux yie zoux wangv. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo hnangv nor, mienh muoz, gorx-youz, dorh muoz. Tin-Hungh heuc mbuo orqc, maiv dungx jaauv win. Zuqc hnamv dauh dauh orqc, maiv gunv zoux doqc bun mbuo wuov deix, zoux waaic bun mbuo wuov deix, mbuo yaac oix zuqc hnamv ninh mbuo. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei waac. Ziex nyungc Ging-Sou njaaux nyei waac, maaih buonv sou gorngv ค่านิยมทวนกระแส orqc. Mienh gorngv oix zuqc liouc gan jienv wuom njiec orqc. Mv baac Yesu jangx mv zeiz liouc gan jienv wuom, liouc gan jienv lungh ndiev, dongh lungh ndiev mienh zoux, mv baac mbuo oix zuqc borngz gan jienv wuom faaux orqc. Naaiv se Yesu njaaux nyei waac. Hnangv naaic nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc borngz, oix zuqc borngz gan jienv wuom faaux, mv zeiz bun wuom liouc jienv, bun lungh ndiev dorh jienv, bun baamh gen dorh jienv, lungh baamh gen hnoi zoux mbuo, mbuo ei jienv naaic zoux, se mv zeiz hnangv naaic nor oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Da'yietv mbuo caa gaax mbuo ganh nyei maengc ndaangc. Meih maaih haaix dauh win-wangv yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz fai? Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo mv dungx bun mbuo maaih win-wangv yiem jiu-baang gu'nyuoz orqc. Hnangv naaic se gorngv mbuo zuqc se ih hnoi se maaih jienv win-wangv nyei, yie daaih nzorng haic mv dauh lov orqc. Ninh haaix hnoi ninh mingh zoux leiz-baaix nor, yie daaih mv mingh aqv orqc. Ninh zueiz mbuo gorqv, yie daaih zueiz mbuo gorqv aqv. Ninh zueiz norm eiv, yie daaih zueiz huaav bung eiv aqv. Hnangv naaic nor, mbuo hnangv nor zoux nor, Tin-Hungh hnangv nor haih guangc mbuo nyei zuiz orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo yietc zungv orqc, bun mbuo haih duqv zipv Ging-Sou nyei waac daaih liuz aeqv, bun mbuo haih zuotc ei jienv zoux hnangv jangx fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng jiez gorn gorngv nor, se gorngv ei nyei banh zeic, ei loz, ei leiz-latc nyei ziangh hoc nor, mbuo haih zoux mv duqv orqc, zeiz nyei haic. Mienh nyaah, meih nyei nyaah ndutv yietc norm, yie daaih zuqc meih nyei nyaah zuqc ndutv yietc norm, meih nyei nyaah daaih zuqc ndutv yietc norm aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun siang-fiem fingx mbuo. Ziouv Tin-Hungh paaiv Singx Lingh njiec daaih, Yesu duqv zoux ziangx aqv, tengx mbuo hingh jiex aqv. Liuz Yesu yaac, Tin-Hungh duqv bun Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv aqv, bun mbuo haih zoux duqv naaiv deix jauv aqv, haih zuotc jienv Yesu. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo aqv, buatc aqv, zieqv duqv aqv, maaih nyungc zeiv aqv. Liuz Yesu, Tin-Hungh aengx bun Singx Lingh tengx jienv mbuo, mbuo aengx maaih tengx nyei mienh aqv, mbuo cingx daaih haih zoux duqv aqv. Yesu zuqc zorqv ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, Yesu nor mbuox, Tov Zaangc Diex guangc nqoi naaiv deix mienh nyei zuiz. Mbuo zoux nyei jauv naaic ninh mbuo mv hiuv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Fih hnangv nyei mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv. Ok aqv. Hnangv haaix nor? Laah, hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo mv maaih win-wangv lorqc. Mbuo zuqc win-wangv mbuo buonv guangc nzengc mi'aqv. Fin-saeng gorngv aqv, za'gengh gorngv aqv, naaic fin-saeng gorngv aqv. Mv maaih fin-saeng lorqc, mv zeiz lorqc, maiv win-wangv lorqc, mbuo zuqc buonv guangc nzengc mi'aqv. Daaih guangc nyei oc, daaih guangc nyei mienh maiv win-wangv, buonv guangc. Liuz naaiv deix wuov aengx gorngv nungh jaauv win laah, nungh jaauv win oc. Mv baac qomx zaeqv nor, mv nungx qomx zaeqv oc, zuqc jaauv nyei. Zuqc jaauv nyei oc. Maiv zaeqv, maiv zaeqv nor zuqc jaauv, baac win nor mv nungx jaauv oc. Taux orv nyei zaeqv. Taux orv nyei zaeqv. Mbopv. Doh taan orv nyei zaeqv. Oc, mv zeiz doh taan orv zaeqv, doh taan orv zaeqv meih bun oc, mv baac wuov ค่าส่ง ค่าส่ง. Ok, hnangv naaiv nor se, hnangv naaiv ziangh hoc zunc jienv mingh nor mbuo mv oix nongc ziangh hoc mienh muoz yaac oix njormh aqv. Hnangv naaiv nor se setv mueiz. Hnangv naaiv nor mienh muoz yiem naaiv norm hlaax se mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu faaux mbong zunh doz nyei jauv liuz aqv. Gengh zien aengx maaih camv nyei mangc gaax, dih nzunc fai ganh norm hlaax fai haaix zanc dongh wuov mbuo aengx nzuonx daaih maaih maanc aengx borqv jienv mingh. Mv baac lengc jeiv nyei mbuo aengx tiuv ganh norm houx-dauh nyei oc. Hnangv nor bieqc dih norm hlaax mbuo aengx tiuv mingh hoqc yietc norm houx-dauh dongh bieqc wuov 6 hlaax มิถุนายน wuov oc. Hnangv nor yiem naaiv setv mueiz mangc gaax fin-saeng mbuo yietc dauh mangc gaax aengx maaih deix hnyouv nor aengx dongh jangx duqv hnamv taux aengx jaa yietc dauh yietc buon fai mv zinh ndaangc i buon oc. Yiem naaiv setv mueiz mangc gaax maaih dauh aengx jaa deix hnyouv fai hnamv taux buatc taux Ging-Sou nyei waac oix dengv deix hnyouv fai oix yaac fu fin-saeng. Koi da'mai oc. Wuov Matv^taai da'5 zaang 20 yiemc, Yie ziouc mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Duqv haiz caux fin-saeng gorngv fai guv liemh fin-saeng gorngv naaic, yietc zungv naaic benx mbuo ndau wuov, mbuo Yesu Mienh ndau wuov maaih siang-ziangh maengc, mbuo haih zoux duqv gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh nyei jauv orqc. Mbuo ndau wuov, ninh mbuo naaic haih jaauv win, mbuo zungv mv jaauv win aqv. Ninh mbuo ndau wuov, ninh mbuo njaaux taux ndau wuov, mv zungx ndau wuov daic mienh, mbuo naaic zungv ndau wuov liemh nzorng mienh, mbuo zungv mv liouh yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Nzorng mienh naaic benx gorn-baengx bun mbuo haih dorh mbuo mingh daic mienh. Mbuo zungv liemh nzorng nyei jauv mbuo zungv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo cingx daaih benx ndau wuov gauh longx Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng, weic bun Tin-Hungh nyei waac ziangh zien benx zien yiem mbuo nyei maengc aqv. Mv zeiz kungx fiev yiem wuov Ging-Sou hnangv, bun mbuo doqc hnangv, mv baac ninh gengh cuotv daaih benx zien yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gengh eix jienv naaic zoux aqv nyei. Gengh maaih siang-ziangh maengc nyei, siang-fiem fingx nyei maengc hinc Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih benx mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc aqv nyei. Laengz zingh oc. O, laengz zingh oc, yaac fu fin-saeng, guv liemh fin-saeng ni. Koi dangh maiv oc. Yie zanc-zanc fin-saeng gorngv wuov liuz, nduov wuov zanc-zanc fin-saeng gorngv taux gorngv auv daic mingh nqox caux houv jienv, gorngv nqox daic mingh nqox caux houv jienv waac nzuonx daaih wuov naaic se gorngv taux mbuo nyei loz-maengc wuov mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc liuz, hitv deix mienh muoz doic bieqc hnyouv naaic tengx gorngv daaih naaiv. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Fin-saeng ninh za'gengh gorngv dorngc fai ninh baac baac gorngv dorngc fai ninh gorngv ninh auv daic nor nipc jienv win, bun auv daic mv zeiz bun nqox daic. Wuov gorngv taux gorngv, wuov maaih dauh yiem jiex laangz gorngv taux gorngv jatv yietc zeiz gorngv heuc ninh mbuo, heuc wuov mbuox ninh auv, se gorngv yie daic nor, oix nongc siang-nqox nongc duqv nyei, mv baac mv dungx nongc juangc laangz mienh. Yie haiz mangc duqv nor nyei. Ninh gorngv, se benx gorngv a'njauc nyei jauv. Nor mbuo yaac mv jiem zuqc mangc, mangc mv buatc nor, mbuo duqv faaux caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei. Nor zanc-zanc fin-saeng setv mueiz mangc gaax maaih deix hnyouv jaa diqv dien fai oc. Yie gorngv joux wuov, mbuo ganh nor mbuo wuov daanh mienh nyei zuiz lorqc, mbuo ganh, mbuo ganh banh zeic nor, mbuo mv maaih banh zeic. Dongh wuov haaix dauh qiex jiez mbuo, zoux doqc mbuo, fai mbuo jauv win ninh, mv baac se gorngv mbuo kaux Singx Lingh nor, za'gengh zoux duqv nyei nyei. Gorngv mbuo kaux Singx Lingh, kaux Tin-Hungh nor, mbuo daux gaux, haaix zanc buatc ninh nor mbuo yaac yiem hnyouv daux gaux. Haaix zanc ndau lengh nyei mbuo daux gaux mbuo yaac gorngv taux, tov ninh zoux haaix nor nor zoux bun mbuo nor, mbuo zoux douc nor buatc ninh mbuo za'naaic longx mi'aqv. Gengh sienx gorngv Tin-Hungh gengh zoux duqv nyei. Mbuo ganh baamh mienh nor mbuo m'daaih kungx oix hnangv mbuo baamh mienh zoux nor hnangv, dingc oix mborqv ninh, oix zoux hoic ninh, mv baac mbuo ei Tin-Hungh zoux nor mbuo, m'daaih yie gorngv nor mbuo daux gaux, haaix zanc buatc ninh mbuo caux ninh zoux longx, caux ninh gorngv horpc liuz gorngv sung liuz duqv gorngv, Mbuo baamh mienh naaiv daaih m'nqorngv-famv naaic gorngv mv jangx naaic, mbuo mv haih gorngv lorqc. Tin-Hungh zeiz mbuo daaih jangx ga'naaiv. Buatc hiuv duqv gorngv daaih lov zoux doqc mbuo, zoux mv zingx mbuo, mbuo la'haaix nor, mbuo daaih jangx nyei mv baac duqv, mbuo guangc mi'aqv, mbuo daux gaux deix jauv nor, gengh nduov haih tengx nyei. Tov mbuo mienh muoz mbuo hnangv nor. O, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng oc, duqv juangc jienv taan bun mbuo duqv buatc taux Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor nor ih muonz nyei gong-bou nzengc ndongc naaiv liuz, ga'kaeqv setv mueiz bun ga'kaeqv daux gaux oc ih muonz. Jangx maaih i dauh, maaih dauh muoz nor heuc daaih, ninh heuc mbuo daux gaux da'yietv, daux gaux heuc Fuqv Wuonh, bun ndie-sai paaix liuz aqv, liuz tov Tin-Hungh tengx bun ninh longc henv faaux. Liuz maaih dauh I Waangc, naaiv se jiex zei mienh muoz, ninh nyei nyutc zeiv nqaai, zoux gong aqv, nduov, tov Tin-Hungh tengx lorqc. Maaih i dauh liuz, dauh muoz ganh yaac fih hnangv nyei, ninh zuqc Tin-Hungh tengx ninh. Mv baac ninh nyei สัญญาณ mv benx nduov, gorngv maiv nangc mengh ngaengc nduov, tov nduov daux gaux weic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hiuv ninh nyei, daux gaux weic, tov kaeqv daux gaux weic naaiv. Fuqv Wuonh caux wuov I Waangc. Fuqv Wuonh caux I Waangc, Fuqv Wuonh caux I Waangc. Zeiv buatc maaih dauh heuc Faam Jaaux, ninh gorngv ninh daux gaux weic deix ninh benx COVID nyei jauv, dangh mbuo daux gaux weic. Liuz nor aengx laanh mbuo laengz zingh ih muonz yie buatc maaih ziex dauh fiev daaih nor, yie mbuo mv duqv doqc, mbuo mbuox cuotv mv duqv doqc ndau wuov, mv deix ndaangc cuotv mv baac yie mbuo duqv doqc, yiem yie mbuo buonc nyei, yie mv baac doqc nyei oc, jangx yaac fuqv fin-saeng mv baac doqc nyei. Se laengz zingh mienh mbuo fiev daaih. Fuqv Waangc caux haaix dauh nor jangx? Fuqv Wuonh, Fuqv Wuonh caux I Waangc. Fuqv Wuonh caux I Waangc. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh ih muonz yie mbuo duqv dorh meih nyei kuv waac daaih njaaux taux yie mbuo, daaih taux yie mbuo, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, dorh zieqc meih Ziouv. Ih zanc yie jangx taux i dauh Fuqv Wuonh caux Buv Waangc ninh mbuo duqv fiev njiec naaiv taux ninh mbuo nyei baengc nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, haaix gorngv yie jangx mv nangc duqv gorngv piem nqaai fai benx duqv haaix nyungc fai aengx maaih camv deix taux benx zuqc mv deix baengc nyei jauv. Tov meih Ziouv ganh tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo sienx gorngv meih Ziouv za'gengh maaih hatc maaz. Yie mbuo buatc ziex dauh dongh ninh mbuo heuc yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Yie mbuo yaac longc sienx fim daux gaux yaac za'gengh buatc meih Ziouv Tin-Hungh za'gengh zoux gong zorc ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Ziouv aac, ih muonz maaih deix i buo laanh fih hnangv nyei, ninh mbuo duqv mbuox taux yie mbuo, heuc yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo maaih sienx fim mau fai, yie mbuo sienx fim maiv gaux fai, tov meih Ziouv ganh korv-lienh, ei meih Ziouv korv-lienh nyei jauv, korv-lienh mv deix mienh muoz-doic ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo fiev daaih mbuox yie mbuo. Tov meih Ziouv ei jienv ninh mbuo sienx fim zorc ninh mbuo, tengx ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih longx siepv. Mv gorngv benx COVID fai piem nyei jauv fai haaix norm dorngx mbuo nyei jauv, meih Ziouv ganh hiuv. Ziouv aac, aengx jangx taux yie haiz gorngv maaih ziex dauh gux, maaih ziex dauh yie mbuo nyei hnamv haic nyei mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux, ninh mbuo naaic gorngv, hnangv haaix nor cingx daaih bun fin-saeng mbuo daux gaux duqv? Ziouv aac, ninh mbuo haiz qiemx zuqc daux gaux nyei waac mv baac ninh mbuo mv duqv fiev daaih, ninh mbuo maiv fiev daaih fai fiev daaih mv duqv fai maaih haaix nyungc jauv hoic jienv ninh mbuo. Mv baac Ziouv aac, yiem ninh mbuo jiez gorn hnamv taux nyei jauv, zungv oix jouh meih, meih Ziouv zungv hiuv mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh mv deix mienh muoz, tov meih ganh tengx ninh mbuo, caux ninh mbuo dongh yiem nyei, zorc ninh mbuo nyei baengc fai ninh mbuo nyei kouv naanc nyei jauv. Tov meih Ziouv ganh tengx zipv nqoi. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aav dangh yie mbuo aengx oix bun nzaanx, tov meih Ziouv ganh caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem yaac baengh orn nyei, caux mienh muoz yietc zungv baengh orn nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziepc meih hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Laanh mbuo setv njiec nzengc mbuo naaiv saah? Laanh maaih deix hnyouv waac juiz waac bun mienh fai? Hnangv nor mienh muoz mbuo dinh norm hlaax mbuo aengx nzuonx daaih buangh ganh norm hoc dauh oc. Liuz laengz jeiv nyei orqc, yiem naaiv norm hoc dauh liuz, ih muonz mbuo maaih hoc dauh camv deix nor mbuo se mv duqv jiu tong caux mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor zuov dinh muonz mbuo maaih maanc aengx jiu tong caux mienh muoz oc. Laanh liuz nor, mbuo haih duqv buangh deix mienh muoz doic. yiem Zingh Haiv orqc, yiem Zingh Haiv taux haaix norm, taux wuov norm leiz-baaix fai taux wuov norm 6 hlaax wuov oc, 6 hlaax wuov orqc, saeng-6 wuov hnoi orqc, yie mbuo oix mingh Ba'lai Luangx caux jienv gorx-kaeqv oix mingh Ba'lai Luangx mangc deix jiu-baang doic dongh wuov muangx dienx taaih nyei mienh liuz aqv. Saeng-7 wuov hnoi yie mbuo oix faaux Lauv Sipv orqc, Lauv Sipv laangz mingh mangc deix jiu-baang doic dongh wuov yiem naaic maaih mienh muangx dienx taaih camv nyei. Hnoi yie mbuo oix mingh buangh deix mienh muoz yiem naaic orqc, kaeqv. Se gorngv haaix dauh mienh muoz dongh mv duqv jiu tong caux yie mbuo, taux deix hnoi caux yie mbuo jiu tong mangc gaax oc. Yie mbuo mv baac oix buangh mbuo lorqc, mv zeiz gorngv meih mbuo gauh buangh yie mbuo, zien-zien yie mbuo gauh buangh meih mbuo. Tov meih mbuo caux yie mbuo jiu tong, haih duqv buangh doic nor za'gengh haiz longx hnyouv haic. Laah mbuo mbenc jienv orqc, mbuo mbenc jienv hnangv gorngv ih hnyangx fai haaix zanc fai nor mbuo oix buangh mbuo nyei mienh muoz yiem buo norm saengv. Mbuo mv gaengh gorngv taux Janx-Zei bung, mbuo hnamv daaih maaih ziangh hoc mbuo mv haih mingh taux, mv baac mbuo ih zanc mbuo gorngv taux Taiv deic ndaangc maaih ndau wuov Mungv Naanh saengv, aengx caux Zingh Haiv oc, aengx caux ndau wuov ga'naaiv กำแพงเพชร nyei saengv. Mbuo tov mienh mbuox mbuo tengx jienv yie mbuo daux gaux weic zuqc yie mbuo hnamv daaih oix buangh maaih ziex dauh mienh muoz, maaih ziex dauh gux, maaih ziex dauh dorc za'gengh oix buangh yie mbuo, maaih ziex dauh ong, maaih ziex dauh gorx yaac oix buangh yie mbuo. Yie mbuo yaac mv baac gengh oix buangh meih mbuo orqc, weic zuqc mbuo buangh doic naaic mbuo gorngv waac laanh ceix laanh nyei sienx fim, laanh haih duqv buangh doic gorngv waac la'haaix za'gengh haiz orn hnyouv camv nyei nyungc. Tov Tin-Hungh dorh jienv oc, tov Tin-Hungh tengx jienv, tov mienh muoz yaac tengx jienv daux gaux. Liuz nor mangc gaax nziex fin-saeng mbuo i buo dauh haih daaih nor, za'gengh longx hnyouv haic, longx hnyouv dingc loh, za'gengh haih daaih nor. Daux gaux nor Tin-Hungh haih dorh jauv nor za'gengh haih daaih lorqc. Ih zanc COVID naaiv lungh nzauh aqv. COVID biaux mi'aqv, COVID nzuonx nyei loh, COVID nzuonx Janx-Kaeqv deic-bung aqv. Hnangv nor se ih muonz mbuo setv nzengc mbuo naaiv oc laah. Laengz zingh oc, tov Ziouv ceix fuqv mienh muoz yietc zungv baengh orn nyei bueix m'njormh haav bun baengh orn nyei, aengx mingh zoux yietc hnoi gong duqv hitv kuonx aqv. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor bye bye oc. Oc.